Bon tardi, bon tardi. Radio Escuchanan di Bos Boneiru. Nos ta den nos programa di deporte di tur dia di siman di djaluna pa djabièrnè. Kaminda nos ta ofresé bo e notisianan di deporte tantu lokal tambe komo internashonal. Nos konsentrando riba esunnan lokal. Un saludo pa Feliciano, pa Erika, Mercera, nos tin Boris tras di e Kònòpinan aki den studio. Kos ta interesante shownan. Nos ta bai ranka sali mesora ku nos notisionan di deporte pasobra awe mirando e shownan awe tin nochi tei awe rumannan nochi tei awe. No ora bo no skit bo radio bai niun kaminda la e keda klabá na e radio emisora di Bos di Boneiru 94.7 radio ku no ta pretendé di ta number unu. Ni tampoko pretendé di ta number dos, ni tampoko pretendé di ta number tres. Simplemente bo wak den pantaya na ora bo wak, ah, e radio aki ta su mes. Of no, Boris? Radio aki ta su mes mes, e radio aki ta. Interesante den fin di siman tabata e espektativanan tabata ta rondó di Kaya kuater Kopa FFB ku ta tumando lugá awor aki di buskando e rekta final. Tambe e parti kaminda ku nos muchanan, e damitanan tambe ke ta representando Boneiru aya den eksterior i tambe loke nos tin ku nos por ofresé. Nos kuminsá Nos a mira de sigur un informacion tocante di baseball. Nos bai riba baseball a mesora pasobra e parti di baseball nos tin cu sin duda e federacion di baseball di Boneiru ta haciendo tremendo trabou. Anto nan a traha duro den e periodo aki y nos a repara cu ya Beisbòl a para pero e partinan di òf beisbòl a kaba i nan e nan ke no a sinta ketu nan a sigui traha mesora i mesora nan tin un nos yam'ele un training ku ta bai pa esunnan ku ta interesá nan por Nan por tuma kontakto ku hendenan di Federashon di Beisbòl i tambe Sòftbòl di Boneiru pa asina bo por partisipá den e training di digital score, komo ta siña score via digital. E ta bisa ku den luna di sèptèmber benidero Federashon di Beisbòl i Sòftbòl di Boneiru ta bai ofresé atrobe e kurso di score pa bo score aki na Boneiru. Por fabor Por tuma kontakto òf pa mas informashon por wak e flyer ku nan tin ta drai rònt riba nan Facebook page i si dado kaso bo ta deseá mas informashon bo por tuma kontakto libramente ku Shineska Cornelia na number di telefòn 599 784 4997, 784 4997, via nan WhatsApp y nan por duna bo mas informacion pa e parti di e training di digital scoring cu ta bay wordo duna pa via di Viveka Hutch. E training aki ta programa pa kuminsá entre 26, 27, 28 di sèptèmber for di mitar di nuebe, dia 26 di sèptèmber e ta mitar di shete di atardi, mitar di shete di atardi pa nuebe or di anochi, dia 27 ta mitar di Sua ke ta mitar di dies di anochi pa 12 or di anochi, anto ku dia 28 di sèptèmber e ta live scoring. Anto esei ta e tres dianan ku tin. Bo por partisipá, nos wak kiko mas informashon ki ta bisa. Bo ta mas ku bon bini serka e organisadornan aki pa bo pa bo por siña bai e trainingnan pa siña score via digital. Nos ta mira nan ta cobra algo kinan, un fee di 25 dollar pa bo participa. E ta great pa esunnan cu ta interesa dun mei na e parti aki. Kisas busca un sponsor chikito asina ya bo ta siña score, no? Den e parti aki. E manera nos a bisa bo por tuma contacto na 784 4997 bo ta haña Shineska Cornelia, Shineska Cornelia via di su WhatsApp bo por haña mas informacion pa loke ta trata e training digital scoring aki. Esei ta loke nos por informá na bosnan. Un pabia na e team di Aruba tambe ku ta representá Caribe den Little League World Serie aya na Merka. Nan ta tin un viktoria den fin di siman ei. Nan ta moviendo bon. Asina ei. Laga nos sigui. Shona awe tambe pa mi promé ke esei kuminsá prepará paso. Awe tambe nos ta pone un galiña na, nos ta bai rifa un galiña pa djasabra aki. Ke men a kuminsá wak den bola di kristal. Kuminsá senu si gainan na wak den dje. Hasi kiko bo ke. Mi sa bòltu blachi pone bòl kos tira un par di number den laira wak ki ta kai. Asina ei bo por duna e skor korekto di e partido djawe nochi pa bo por gana un galiña. Di e lugá mas famoso den Galiña riba djasabra, den bario di Terra Kòrá. Esei ta Sergio di e bala ta den gol. Bo tin chèns di gana un galiña! Dushi asina bo. Tremendo. Nos sigui, nos wak nos muchanan i 14 di damas na na aya na Trinidad and Tobago nan den nan prome wega djabièrnè nan a enfrentá Dominica nan a bin pèrdè ku skor mínimo di un pa nada tòg nos tin ku bisa ta un bon presentashon tòg pasobra un pa nada ta un un skor. Ya nos por yam'el e skor di futbòl, un skor normal di futbòl. Ke men di tòg nos muchanan a batayá bon ku Dominica i asina ku nan a tòg, ya, kos nos un mira skor haltu den e parti aki. I nan ta prepará tambe, despues nan ta tin nan di dos wega ku tabata kontra Sint Lucia, segun nos, nan hunga kontra Sint Lucia, anto kontra Sint Lucia si si e wega ei, nos wak e wega ei a sali, nos purba na wak tres pa nada Sint Lucia a gana Boneiru den e wega di damanan. Esei ta pasa no ayer e wega a tuma luga y mientras tanto ekipo di Boneiru ta prepara awe e U dieskuaternan di damas ta prepara awe pa nan enfrenta si nos no ta era nan ta bai enfrenta Virgin Island awe e nan ta bai topa otro awe ku ta awe ta diesocho no si si awe. Awe ta 18, sí, nan ta topa Virgin Island awe 4 djatardi. E wega ta tuma lugá. Esei ta e U 14 di e damitanan. Kaminda Boneiru su selekshon tambe ta ei, no? Pa CFU. Biniendo bèk Boneiru, interesante ta Kaya 4 ka sigui djabièrnè tambe. Caminda djabièrnè tabata tin un tremendo wega entre e kampionnan di Boneiru ku ta Real Rincon ka enfrentá e ekipo di Independiente palido pa buelta kuater na aki na Boneiru. Tabata un wega kaminda ka sali bon batayá pa ambos ekipo. Ku a batayá pa asina wak kua di nan ta bai ku e viktoria. Un wega ku a ranka sali tur dos banda buskando nan golnan. Real Rincon manera nos kustumá kuné e ekipo ku ta mas buskando e golnan, e promé golnan i no ta nada na nos tin ku bisa na di 18 minüt di wega pa medio di un pinalti Arton ta skor. Pa habri e markador, un panada pa ekipo di Real Rincon. E wega sigui desaroyá i despues den un atake relampago di parti di Independiente ku a kuminsá riba e banda robes, bo tabata tin un kruse. Al estilo Modric a bin aden den e area grandi y e hungador Joan Palacio ta bay laira y e ta cabeza e bala bunita den gol pa empata e partido. Despues e wega a sigui desaroya asina y el a yega half time cu e dos ekiponan aki empata na uno. Den di dos tempo nos tin cu bisa bo un Real Manera kustumber skèrpi determiná ku pase ku atakenan di links rèks dilanti patras riba ekipo di Independiente den di dos mitar a sali duru buskando e gol di bai ariba den tur forma. Nan ta batayá pa e gol di bai ariba i tabata nada ménos i nada mas ku e hungador Fabio Irek na di 67 minüt di wega. Ta riba un atake tambe ka ku banda riba e banda robes a kana drenta den e doelgebied y a manda un fusil riba e keeper di Independiente Zatalaya pa hasi score 2-1. Asina e wega a sigui kana dos minuut despues ora ku e rabu tabata riba e rabu tabata bou e sifra magico ku hende homber ku hende muhe gusta ku ta seis nuebe minuut. Ta bolbe bin un pinalti, kaminda arbitro ta pita un pinalti pa ekipo di Real Rincon i akinan ta Ayrton Cicilia un bia mas ta skor e pinalti aki pa hasi wega 3-1 riba ekipo di Independiente. Despues di un ratu asina mas, na di 75 minüt otro atake di ekipo di Real Rincon ku ta kana bin di riba e banda robes, e kruse Di Hirek ta bini den e area grandi y Ilfred Piar ta bay laira y cu su pia e ta deposita e bala fuera di alcance di Zatalaya di Independiente y e score a bira e momento ey 4-1 pa ekipo di Real Rincon. Despues di sinku minuut despues di e gol di Piar tabata na di 80 minuut E hungador Joan Palacio ta haña un tiro liber y corectamente e ta cu un tiro liber espectacular di Joan Palacio cu ta pase bao dje barrera asina aki y asina corta e ventaha pa haci wega 4-2 pa ekipo di Real Rincon. Esaki no tabata suficiente pa ekipo di Independiente pasobra. E wega bin kaba 4-2 i esei nifiká ku e kampionnan di Boneiru, esunnan ku ta defendé nan título, a bai kas ku e tres puntonan i asina mustra atrobe nan superioridat pa ku nan ta desedido pa bai buska e e viktoria òf bolbe bai buska e di shete kopa konsekutivo. Di shete título konsekutivo, loke ku nunka den pasado a yega di sosodé aki na Boneiru ku un ekipo ta gana shete título konsekutivo. Esei Real ta riba e ruta ei. Esei tabata pa buelta kuater i despues ayera tambe tabata tin wega. Bo, e e! Bo, laga nos ban wak. Por ta nos amigo Ibi ta yama ki rato nei p'e felicita su brother. Ayera ta tin e wega di balido semifinal di Copa FFB ka bai entre Juventus y ekipo di ATC. Y tabata akinan den e partido aki interesante ora ku e wega e pitazo a bini e wega a cuminsa. Bo tabata ta tin mesora Marchena di ATC na dos minuut di wega, apenas dos minuut di wega, ta score pa manda ATC ariba uno sero den e wega aki. Y despues, un rato despues, tabata nos amigu Ricky Jansen, Ricky Jansen ta score E gol di empate na di 12 minuut, mesora pa e wega empatá. Asina e wega empatá i nan a sigui hunga i bai te na halftime nan a bai sosegá ku e partido empatá na unu. Kos tabata ta interesante den di dos tempu. Den di dos tempu, sin duda, djis manera e wega kuminsá e di dos tempu asina ki Boris bo ta tei no? A raketo ta bin un pinalti ku pa ekipo di ATC. Un penalti ta bini, ta un penalti ta ta no? Si no, un penalti ku e hungador Simon, Simon, lo pone asina na di jinga laga jinga manera nan ta bisa hom. 55 minuut di wega. E Simon ta score un penalti pa manda ATC ariba 2-1. Mira aki, Ibis Arauza cuminsa goza den tera cora y a caba hunto cu su 60 plus nan. Ora e ta mira ATC, e man mira e caba e ta cla, e ya el a cuminsa prepara su mes pa awe e yama den e programa pa e desea su brother un tremendo sosiego, pero Wega sigui, ruman. Mientras tanto, mientras tanto 90 minuut no yega, no canta gloria. Pasobra na di 64 minuut, Wanga, di ekipo di Juventus, ta fusila e portero Dylan, no, Dylan, tabata den gol pa ATC. Ta fusila ekipo di ATC pa asina e partido empata 2-2. E momento ei kos a sigui desaroyá. Ya nan a kuminsá kanta ku 90 minüt yega ta tiramento di pinalti ta bai tin pasobra ta un tin kuenta di verlenging nada aki. Wanneer wega kaba ta bai tira pinalti. Ai ai ai. Nou Rene tabata konsentrá ku ta bai tin tiramento di pinalti den e partido. No yu. E kos no a kana asina. El a sigui desaroyá e ekipo di Juventus un bia mas. E veterano Giovanni Macaya, Roosje, kon ta? Saludo pa Roosje. Roosje, contento di su alma, amo. Roosje no por sinta, Roosje no por para, Roosje no por hasi nada. Vooral ora ku Giovanni Macaya ki ta hunga. I Macay, na di 81 minuut, ta hasi e score 3-2 riba ekipo di ATC i asina paga tur lus tambe pa tantu IBC Rose i tambe ATC. Esei ta nifiká ku Juventus ta pasa pa e final di Kopa FFB ku lo bai tuma lugá dia 29. 29, sí, 29, djabièrnè dia 29 di ougùstùs e final di Kopa FFB ta i Juventus ta un di e ekiponan ku ta klasifiká pa e gran final di Kopa FFB. E próksimo partido di e semifinal pa loke ta Kopa FFB ta bai entre Vespo i Uruguay. Esei ta tuma lugá ki dia? Si mi ta erá esei ta tuma lugá djasabra, djabièrnè. Vespo, Uruguay, wak e pa mi. Sí, wak e pa mi, pa nos sa ta ki dia esei ta hunga. E ganador di Vespo, Uruguay ta bai hunga final kontra Juventus, ke en todo kaso Juventus un di nos ekiponan grandi di historia. 22 ta djabièrnè. Sí, sí, djabièrnè. Djabièrnè tin Vespo, Uruguay. Asina ei. Juventus un di nos ekiponan di historia. Pa basta ratu no ta un chèns di hunga un final pa un trofeo, un kopa. I e bia aki ku regreso di un Neneco ke ekipo nan a dal un stap grandi dilanti bèk den nos futbòl i nan ta bai hunga e final di Kopa FFB. Nos por wak kiko lo bai pasa e dia final ei, si nan lo bai ke kopa. Esei ta interesante. Nos tin, segun mi, Uruguay a yega i gana e kopa aki, ariba Peru tambe a yega i gana e kopa aki, Flamingo a yega i gana e, ota Vespo tambe a yega i gana kopa FFB. Asina ei. Ke men di, e parti di kopa FFB aki ta interesante, pasobra ta duna espasio na e ekiponan mas abou nei. Tòg di gana algu, pasobra Kopa FFB tambe, hòmber, e kopa ta hopi bunita, rumannan. Hopi bunita. Su dia nos a gan'é, dia ariba Peru a gan'é, no m'a mira, hòmber, ta pisá, hòmber, m'a sinti manera den Champions League, hòmber. Nos tin yamada den aire, yamada kòrtiku, pasobra nos un beki nos ta bai ku nos yamadanan pa duna e skor di awenochi. Yamada bo ta den aire. Bon tardi, Randy, ta Rudy. Rudy, kon ta? Bon, mi tin dos kos di bisa. E promé. Awor bo bisa e un free kick di Palacio ta e defensa a bula bai alto e bala pasa bon boy nan pia. Awor ki tur caminda na mundo ora bo traha un barera nan ta pone un hende drumi tras e barera mi sa cu bo sa si bo ta wak Spaña futbol di Spaña futbol di tur caminda nan a pone un hende drumi tras e barera pa e bala ora e barera si nan bula alto e bala ta pasa bai gol awor a pasa. Anto, di dos kos mi ke bisa ta, for di ayera a bin un regla nobo na na stadion ku nos no por sali kumpra kos manera si Sondag di Dòk bin bende kos pone no por sali bai kumpra kos serka Sondag di Dòk di Dòk. Awel, nan mester buska un manera pa laga Sondag di Dòk di Dòk bin paden. Paso ayera mi bai stadion, anto ye mucha na stadion un ta tin nada pa kumpra di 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 kome, ta ke limonada so bebe fora di wega kuminsá te ora e kaba bebe limonada a bese mes. Ke men di si Sondag di Dòk si no por sali bai kumpra serka Sondag di Dòk di afó laga bisa nan pa laga Sondag di Dòk bin paden. Ke men di nan di si bo sali bai afó bo tin kumpra kachi nobo. Anto mas ku e kenta ayera lo kuminsá. Anto ami ta kontra e kos. Ja, ok. Bon, ok. Bon, mi no sa di e regla ei, esei ta regla di FFB, ku nan entrada, ken ta drenta, kon ta sali, kon ta ki, ku tur e partinan ei, Rudy, nan a buta nan regla. Si son do e mucha homber tin bin ku su truck e hotdog paden, esei ta FFB ku e mucha hombernan tin ku yega na un areglo kuné pasobra por ta un ta zomar tampoko bo ta bin ku e truck paden pero e mucha homber tambe mester por ke si tambe mester ta dispuesto si e ke bin paden ku e truck e hotdog. Mi ta kere si esei tabata ta e kaso mi ta kere pa años kaba. E persona lo a pidi pa e bin para ku su trùk paden. E ta kere e hecho ku e ta para pafó ku su trùk, lo e ta sinti ku e tin mas benefisio pafó ku si e bin paden ku e trùk. No, esei ta den man di FFB, Rudy. Esei ta nan, ta nan, kon ta bisa, ta nan kompetensia, ta nan ta organis'é, ta nan ta buta e regla, ta nan sa kon nan ta hasi ku e parti ei. Asina e. Un kos si FFB ku ora bo ta koi kome paden tambe pa e muchanan, e muchanan gusta kome popcorn, nan gusta kome, bo zorg pa e popcorn nan ta ei, pasobra e muchanan gusta kome popcorn, mira aki, bo tin otro amigu ya tambe, esun di e flechanan, wak pa nan ta ei ora tin tur e weganan pa e muchanan tin mester bai pafó bai buska el perro caliente, nan ta keda paden mes dal nan, tin bia tin bia FFB ta tin pastechi tambe. Den den bar. Ayer nan tin pastechi ta kon bin. Ta departamento di pastechi to. Nan mester a bai pasa gran bai buska nan. No den pasa gran ta parti hopi pastechi. Of no? Den pasa gran tin partimento di pastechi ku bolo ku konei. FB si no tin pastechi na Rincon bai pasa gran bai buska nan. Ta haña nan. Chonan, nos ta sigui awe nochi. Awe nochi kaya kuater ta sigui di tres di wega. Nos un un oyente. Oyente bo ta den aire kòrtiku. Aha, mi ta duna e skor. Oyente bo ta den aire kòrtiku. Mi ta duna e skor. E skor bo yama pa bo duna. Ok, bon, la la duna nos e skor. Ok. Konta e skor ta awe nochi? Dos pa un pa Flamingo. Dos pa un pa Flamingo. Bo ta gana un un galiña si bo skor ta korekto. Ok. Bon? Ok. Ok, konta e nomber. Jeffrey Skepton. Jeffrey Skepton, dos pa uno pa Flamingo awe nochi den Stadion Antonio Trinidad. Wak pa bo ta ei presente, pasobra naturalmente live streaming ta ei, e narashon ku ta sona ta den bo kurason. Si bo ta gust'é òf ku bo no gust'é, den Stadion Antonio Trinidad bo mester ta. Longa nos wak nos tin mas yamada ta drenta awe nochi. Amo para ke ta tremendo wega awe nochi. Flamingo kontra Real Rincon. Yamada bo ta den aire. Bon tardi Rene. Bon tardi. Bon, aki ta ku Daniel Morillo. Daniel Morillo. Korekto. Tres dos pa Real Rincon. Tres dos pa Real Rincon. Daniel Morillo. Skibiendo pa mi einan. Pasobra Daniel tambe ta bai ponga liña. Ok, E galiña di djasabra e galiña juicy juicy e galiña di mas dushi bo ta ye djasabra cumpra tur hende sa na unda den tera coraon asina bo por yama mas yamada ta drenta pa escocha awenochi corda shownan bay stadion Antonio Trini bay yena e stadion bala bala awenochi awenochi ta dia di yena stadion completo mi ke mira e tribunanan parti zuid aya tambe carga cu hende nos tin yamada bo ta den aire. Tres pa dos pa Flamingo. Tres pa dos pa Flamingo. Nomber por fabor. Signaldo, Signaldo. Signaldo Rafaela. Signaldo Rafaela tres pa dos. Ta tres dos no? Pa Flamingo. Asina e shona nos por bo por yama bo por gana galiña awe eh eh. Nan mes score corecto awe nochi. Ken ta gana awe? Awe nochi e bala ta den circulo central cerca e muchanan di Real Rincon nan ta bay busca nan di shete titulo. Ya nan tin tres punto caba nan ta enfrentando e candelanan den pipa di Hiron Rosario atacando Real Rincon cu Fabio Irek buscando e cruce espectacular di diagonal e ta bin cay cerca Ilfred Piar ta domina den area buscando Arton pero kita pa Mauro Sicilia. Awor e ritmo ta pa Flamingo meimei di tereno den mediocampo nan taña Vleit. Vleit ta buscando e compañe di Corsou cu ta e hungador Ku ta Bernardes. Bernardes ta dominá. E tin sa kara wak, e ta abri su brasanan grandi wantando e muchanan chikitu di Real Rincon den atras di nan lomba, pero e ta pèrdè e bala, pasobra e pase no ta kai bon. E ta yegando serka awor e mucha hòmbernan Santiago, e rumannan Santiago. Den parti defensivo nos tin Jamison Santiago buskando e gol. Shonnan, kanta e wega ta sali? Kuantu e wega ta sali? Bisa nos, hombo. Bisa nos kuantu e wega ta sali awenochi, hombo. Tremendo stadion ta yen yen awenochi. Yamada bo ta den aire. Bon tardi. Bon tardi. Tres uno pa Real Rincon. Cuanto? 3-1. 3-1 pa Real Rincon. E nomber? Icha Coffee. Icha Coffee. Icha Coffee. Si bo mi Icha na ken ta ta Vitesse nan ta. Nos no sa no, pero e dia ta Real Rincon, e Real Rincon e ta icha kofi. E ke galia, galia den tou ruman, galia den tou. Shona tin mas yamada ta drenta? No, bo tin ku yama nos na Radio Bidu na score, nos no ta tum'el via app, mi amigo Arageto Burgas. Bisa nos via telefon, yama den studio 8273, 717 8273, yama nos duna bo score. Nos tin yamada den aire, yamada bo ta den aire. Rene, aki tin un flamingo completo. Kiko es corta? Dos nada, Pacheco, flamingo de alma. Pacheco! Dos nada flamingo. Dos nada pa flamingo. Asina, oh, para keto, ame cu telefon ta candela, candela. Erika, bo ta scuchando? Feliciano, bo ta scuchando? Yama brandweer, paso e telefon ta cayente, cayente kinan. Paso, aha, asina, shownan. No si, ku ora bon e transmishon ta e kompleto, e narashon ku ta sona ta den bo kurason. Tin hende ku no ta gust'é. Anto si bo no ta gusta e narashon, paga bo sinku dòler pa bo bai mira e wega. Kompleto nos ta awe. Awe nochi ta kompleto trobe pasobra ta tremendo wega ta bai tin awe nochi. Ahan. Esun ku gana awe nochi, shonnan, praktikamente ta den final. Esun ku gana awe nochi, praktikamente ta den final. Yamada bo ta den aire. Renny un bon siman na bo cu Erika. Erika cuanto score ta? E score normalmente pa ami e ta tres pa uno pa Real. Tres pa uno Pero pa Real. locual cu tur fanatico di deporte cu bay wak futbol awe por fabor laga deportivismo prevalece. Ok. Laga cada hungador hunga nan bala sin preocupa cabes cu linesman y reffel. Duna tur loke ku bo tin komo deportista pa bo por sali gana. Un éksito na Flamingo i éksito na mi muchanan di Real Rincon. Korekto. Esei ta Erika Mercero. Kuantu kuantu skor ta pa Erika? Erika a duna tres un. E e Erika tambe ke kome galiña aki. Mira ketu. Un saludo pa Tati Frans. Nos ta bai tuma kontakto ku Tati Frans. Laat mi wak ku mi pone Tati Frans pa nos chèk ki kontak ku su presentashon ayafona pa nos sigui. Nos djis wak ku nos ta haña Tati Frans aki. Mientras tanto, djis nos ta bèk ku un par di yamada mas promé nos sera. Nos ta kere Tati ta ta druk riba bela hoy. Nos no por papia kuné, nos ta yam'el despues pa nos tuma kontakto kuné. Pa asina wak konta ku su kon a bai ku su presentashon ayafó nan. E ta bisa nos ke ta den un meeting ke men di laga e terminá su meeting mi ta app e anto kisas mañana nos ta bin ku mas informashon di Konta ku Tati su partisipashon di windsurf aya na aya fo. E ta na Turkia segun mi. Na Turkije e ta koriendo den bientu. No ta masha bientu. Nos a komprende e dia na e sinkuenta pa sinkuenta e bientu tabata ta. Pero Tati ta hasiendo su esfuerso pa hasi un bon trabou aya fo na. Nos tin mas yamada pa nos yamada yamada bo ta den aire. Hey Randy bo tardi bo siman. Bon buen klar. Tene ki Flamingo tin dos hala no awe awe ta corte dos hala den ta sali dos cero Real Rincon. 2-0 pa Real Rincon. Boy Winklar ta bai ku 2-0 pa Real Rincon. E tambe ke gana galiña. E tambe ke gana galiña. Bon. Bon. Danki. Bon, mi, mi, mi verwacht Ibi se Rose yama we. Ibi, e kurason ta bon. E mucha no un a bon yera. Mucha no un a bon yera. Ibi, bo por yama duna e score di awe nochi. Ayera ATC logra, kisas Flamingo por logra awe nochi, Ibi. Yama duna e score, Ibi. Ibi, hendenan ke skucha bo bos. Si mi ta gaña, yama pa nan sa. Ibi, nos wak e yamada mas nos tin. Nos tin mas yamada. Nos tin mas yamada. No, yamada ta drenta nos tin wak nos ora tambe. Pasobra awe tin nochi. Anto nochi ta start sali kandela, kandela wea. Abo mes ta atende ku nochi ke? Si, bai poko poko nochi. Nochi ta bin vlam vlam. Vlam vlam nochi ta bini rumannan. Awe nochi shonnan e wega e wega wega Real Rincon Atletico Flamingo. E kos, si bo ke sa, kòrda bo e dos den e temporada aki Flamingo a topa Real, nan dos a topa otro na dos okashon. Den kampionato regular Nan a topa otro y tambe den buelta di seis nan a bin topa otro. Den tur e dos weganan aki e wega a sali empata. Den campeonato regular ta Flamingo ta e unico ekipo cu a empata cu Real Rincon. Unico ekipo cu a empata cu Real Rincon. Segun mi Real Rincon ta invicto te ainda no. Real Rincon ta invicto shownan. Para keto, ame team no ta grandi. Sea ku bo ke òf bo no ke, Real Rincon a demostrá e último añanan ku nan ta imbatibel. Pero e aña aki na dos okashon nan a empatá ku Flamingo, ke men awe no tin mas duda mas òf no tin mion partido di futbòl di awe nochi entre e dos ekiponan aki, pasobra esun ku gana awe nochi por bisa ke ta den final kaba. Esun ku gana awe nochi Práktikamente e por bisa ke ta den final kaba. Tin mas yamada pa nos por duna e skor korekto, si no nos ta bai sera nos programa. Nos wak, nos warda un ratu mas asina aki. Yama, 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 duna bo skor korekto, bo tin chèns di gana un galiña opsekio di e bala ta den gol! Mara ketu rumannan, nos tin yamada ta drenta aki. Yamada ta drenta. Na nos ban wak kiko e yamada aki tin pa nos. Yamada bo ta den aire. E yamada ki ta di Playa pa bou Dela Todey, ayera m'a gana caba so ta Juventus mi ta, pero mi ta sostene Flamengo awe tur tur dos pa nada un gol di Agustin. Sin miedu. Dos pa nada pa Dela. Dela su fam ta Todey. Todey. Si. Conta cu mi amigo ya, esun ca pone bo scucha radio aki sin ke cambie. Bata bo amigo ki claba claba na Bos di Boneiru, mi ta ya mi ta scucha numa paso e radio no ta kita free Bos di Boneiru. Ey! Anto e tambe ta ke duna un score awe? Cual bo ke duna un score? Un panada. Un panada pa ken? Agustin, am, Flamingo, Agustin mi a ta borea tambe. Ah, ok, Lloyd Tilman homo. Eh, un panada pa Flamingo. Completo, hm? Lloyd Tilman. Lloyd Tilman tambe, pero ki Roy ta buta ordu na cas, bo ta sa Boris? Ta Lloyd ta buta ordu na cas, no kite, lag'e caminda ke ta. No kite FJ, pasobra e bala ta den gol hombo. Un saludo pa Lloyd y tambe pa Della. Tremendo. Nos tin mas yamada ta bay drenta. Laga nos wak cuanto yamada nos tin. Conta nan pa mi. Cuanto yamada nan hay pa mi pa nos wak ta cuanto hende nos a haya nan yamada weka duna score. Nuebe. Nos por wak un. Den pito un hende un yamada mas. Un yamada mas. Den pito. Nos ta cere completo. Nos ta cere un caido un sapato ginan di dies pa nada. Ban wak. Ban wak. No a ke yamada ki ta drenta. Unu, te e yamada ta drenta. Ultimo yamada nos ta tuma aki ku por duna e skor korekto pa awenochi. Nos tin yamada? Un yamada, yamada bo ta den aire. Bon tardi Renny, kon ta bai? Alipio, pabien ke yera. Danki, danki, danki. Ibi no para. Bai radio, bai radio un tiki paso e ta e ta tin un echo ke a keda ibi no, ibi no. Lugar, lugar mi bai meise. Di kontentu no. Ibi no a yama. Si. E ta sinti kibrante di salud. Ta p'esei awe no a ten su bos. Ah, ok. I duna nos e score djawe nochi, Alipio. Ah, mi e score djawe nochi ta esun, esun ku mi hunga mihó, esa e sali victoria. Sí, pero duna nos un score. Score, ami no tin e score. Ok, wel, e ori bo a perde galiña e ori. Oh, no, no, esei, esei no ta problema. Kalko ku mi sinti ke galiña, mi mete galiña na kaki. Pero. Pero, Alipio Gulon, un pronto recuperacion pa nos amigu Ibi Serous. E curpa no ta masha bon. Nos ta dese'ele pronto recuperacion pa pronto nos scucha su bos atrobe den radio aki. Nos no ta kere si cu ta e wega djayera a kibra e salud di Ibi si no. Ibi para stabil. Shownan, te mañan cu Dios kier. Obersi Boneiru situá, Obersi Group situá riba Kaya Grandi. Nan number di telefòn ta 717 8741 ta ofresé bo tur tipo di kopia. Tambe nan ta ofresé bo potrètnan tambe riba Avir. Si bo ke pone bo potrèt riba Avir òf Adri, kual ke sea. Nan ta hasi el pa bo. Tambe nan ta vergroot bo mapa di kas. Nan ta plastifiseer tambe bo mapa di kas pa e keda nèchi asina wardá. Esei ta hende nan di Oversi Group. Oversi ta ofresé bo diferente kosnan ku abo mester tambe ta pasa. Bo tin ku pasa libramente serka nan riba Kaya Grandi 72. Rocargo Services Boneiru situá riba Kaya Industria number 12. Number di telefòn ta 717 6502. Nan ta yuda bo trese bo karganan for di paisnan pafó dirèkt pa Boneiru. Nan di kuenta di ko ta pasa n'e hafa aki, pasa n'e hafa ayá, el a keda pegá ya nan en por yega Boneiru mester wak otro barku. No, Rocargo ta traha ku hendenan konfiabel. Ta ei nan ta zòrg pa bo karga yega dirèkt Boneiru. Bo no tin ni no di warda ku e karga tin ku pasa niun otro kaminda. Tuma kontakto e e Robichi, el kapitan piloto Robichi Cruz. Saludo pa Robichi Cruz. Yama nan na number di telefòn 717 6502 òf pasa na Kaya Industria number 12. Punta Blanco Chicken Farm. Punta Blanco Chicken Farm. Amo, aki nan no, nos ta sostené nos mes produktonan. Anto den e produktonan di webu ta un bas tin. Anto e bas se yama Wing Webu Emerenciana. E ta kampion den su webunan ta den tin sabor, no. Esei ta Trump mes a bisa. Bo ta haña Punta Blanco Chicken Farm ta ofresé bo tres galiña pa dies dòler so tambe. Tres galiña pa dies dòler so so. Yama Win awor aki mes na 777 50 12, pidi bo tres galiñanan, anto bo ta sali bai pariba bai buska bo galiñanan na Punta Blanco Chicken Farm. Segun ku bo ta bai pariba bo no sa unda e lugar ta keda, no wòri bo, pasobra e galiñanan mes ta reda nan mes. Nan ta ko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 k dek, ta nan ta bezig ta poniendo webu. Anto den fondo bo ta tende kokoyoko! Esei ta e gainan, kumpra nan tambe pasobra bo tira nan den weya, nan ta bira galiña galiña. Anto ora nos ta papia di vuurwerk, pero aki ta Rey Fireworks. No tin riba Rey Fireworks, siman pasá ei mes no Rey a tira un show di vuurwerk no pa rònt Boneiru unda ku bo ta tala bo ta tende fiu bum pap dum trap. Para ketu, den Zuidnij nos a tendele el a tira un tremendo show di vuurwerk. Si bo tin mester di rey pa bo shownan di vuurwerk, 7859360, 7950370, esey ta number di Rey Fireworks, bo ta yamele ku ora bon shete siman prome pa e por hinka tur kos bon den otro pa bo evento sigur sigur ta un exito. Tuma kontakto ku Rey Fireworks. Flamingo Heavy Equipment. Flamingo Heavy Equipment di Robby Soliano y tambe Willy. Nan ta ofrece bo 24 ora di dia, shetor te den oranan lat di anochi di djaluna pa djadumingu. Nan tin servicio di chupa burput. E dianan kende nan ta come masha hopi mes, nan ta bay toilet masha hopi mes ke mende burput nan ta yena, e barra ketu. Flamingo Heavy Equipment t'ey Pa chupa bo berpùtnan hasi el e limpi limpi ya bo tin espasio pa bo sigui yen'el ku mas trabou pa. Flamingo Heavy Equipment, nan ta laba bakinan grandi tambe, nan ta duna servicio di loader, bobcat, vacuum truck, backhoe, bulldozer, nan ta rosa bo mondi, rosa kan kunuku, rosa tur kaminda, temporada di awa dal aden bo tin ku planta, tuma contacto ku Flamingo Heavy Equipment pa nan bin ke bulldozer bin rosa mondi basha abou. Nan number di telefon ta shete ocho seis, bintisinko sinkuentisinku, shete ocho sinku, tres shete sero tres òf shete sero sero, Seis kuater shete nuebe. Yama nan awor aki mes pa nan rosa bo mon di babo. iFix Technology. Amo para keto. Tur asesorio di telefòn ku bo tin mester ta na iFix Technology bo tin ku bai. Nan ta keda na hanchi Ambona den bohti, den skine. Pegá akel lugá ku nos tur ta gusta bai einan, pero nan no ta den e lugá sino. Djis einan, na hanchi Ambuana bo ta haña iFix Technology. Nan number di telefòn ta shete ocho seis, 33, 33. Nan ta di Sophie i Diego. Einan bo ta haña nan. Bo ta bai hiba bo telefòn, bo iPad, bo mester kualke kos. Nan ta drech'el anto nun preis Ku bo por paga. Kos a bira karu na Boneiru, na iFix nan ta mantené preis pa bo por. Kua bai ku e telefòn, Boris? Kompleto. Mira aki, ta unda bo a kumpra e stengel ei? E telefòn, bo para raketo, no tin kuenta e tene telefòn den man mas. E ta bot'é riba un stengel anto e ta dale ku su dede. Ta na iFix Technology el a kumpr'é. Mister Sweeper, Mister Sweeper di Jerry Frans, ta ofresé bo. Mashin di barikaya, nan ta limpia sofá, tapijt, stul, nan ta laba kliko, laba bentana, glas, onderhoud e vèlt, nan wak e vèlt di San Dion Antonio Trinidad kon nèchi ta. Ta trabou di Mister Sweeper, bo tende? I tambe nan ta limpia ofisina. Feliciano, dal Mister Sweeper un kòl aki laga e bin limpia e ofisina. Anda nan pone ku nan tiki na òrdu asina, pasobra Nan mester keda netjes netjes, limpi limpi ku Mister Sweeper. Nan tin kap ploeg tambe. Bo ta kap mata banda di bo kurei kas asina ei nan ta siele pa bo chap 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 limpi limpi e ta keda. Tambe nan tin mashin pa limpia kolkelzuiger. Tambe nan tin nan ta laba outo òf mihó bisa limpia limpia outo. Ke men stofzuig bo stulnan ti laga paden keda limpi limpi tambe. Nan tin i nan ta importá produktonan diversisá. Tambe pa bo completo. Esey ta e nenan di Mister Sweeper. Nan ta keda na Post di Amor number 22. Nan number di telefon ta shete sero sero, sero nuebe, 53. I nos ke informa bo tambe ku Omira Ta pidi su disculpa tambe pa awe nan a keda cu nan ta bay abri awe pero nan nan no a keda cla pa nan abri awe nan tin un dia mas mañan si Omira ta ey ke cuminda nan e e saludabel obo para ke bo dale cuminda di Omira wak bo cara den spil tin carco mañan bo cara ta keda yong yong. Peter Distribution Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho ora i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho ora i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete, seis kuater, kuarenta i seis i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na shete shen 72 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Yam'é na shete shen 72 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tayenan, yama Gami libremente na sinku binti 43 sero seis. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita sinku D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na shete nuebe sinku, 49, 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Omeras ta bende bo for di shetori mainta, pastechi, kroket, tambe Johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na shete ochenta, 28 ochenta. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Mac Enterprises situá na Kaya Monseñor Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, portapot, plèstik, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na shete diesshete, 38 45 òf shete diesshete, 38 48. Tambe na selular 796, 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa por traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente shete diesshete, 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe, di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi modèl tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gustá. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, sparkplug, platina, condenser i punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter. Tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tayer tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidróliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia Cruz ta bou. Mi ta rekomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa ku awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon i Playa. Dies kantor di number rònt Boneiru i ke mesun amabilidat ki e mesun smak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nòmber di Loterias Pavo Real. Pa bo por tank trankil, pump station Rincon gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki gasolin komo di gasoil. Yama nan na shete diesshete, seis tres, 66. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes. Nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zeven decks, tayó, bestek grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Divorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di divorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo Party Rentals. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kriabon. No lubidá, nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i bèrdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, 22 78. Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo a cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na caya Betico Cruz. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Pastechi and more pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno einan, e ta bon, hopi bon, e ta come bon. De druk riba malecon color berde tin e miyo variacion di pastechi y johnny cake nan cu ta keda prepara e momento ey bo dilanti. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidie, bra bra brum brum, bo ta cla. Pastechi kòf na beef. Tin karni ham keshi. Pastechi karkó, pastechi piska, he e. Johnny cake seafood, Johnny cake karkó, Johnny cake rookworst. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidie, bra bra brum brum, bo ta cla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny cakenan. I riba djasabra habrí for di mitar i ocho di mainta. I riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn, shete nuebe sinku, binti ocho nobenta i nuebe. Ya bo sa, ta Pastechi and More! Nan ta di bra bra vrum vrum. Awe mi ta bai drecha mi kurai kas ku diferente mata di berdura i tambe yerba pa mi por kuida mi salú. Na unda mi por haña mata i berdura? Na Green Label, nan ta keda na Kaya Industria 28. Nan ta drecha bo kurá, nan ta dekorá bo kas paden i pafó ku tur tipo di mata i tambe nan flornan. Nan ta drecha bo kurá i kas laga e keda bunita bunita. Green Label. Bestia mara trai bolomba bestia mara Bestia mara trai bolomba bestia mara Lo se la que bai Bestia mara trai bolomba bestia mara. Chip of swipe i djis dal bo smile. Pago safe ta importante. Chip of swipe tur montante. Chip of swipe i djis dal bo smile. E ta fásil, sigur i outomátiko. Ora di paga, por swipe pa mi ta safe. Mi ta chepe, tur kaminda. No tin no di cash, bo tin ku chepe. Chip of swipe i djis dal bo smile. Di MCB. Meinta media, atardi anochi, tur kaminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a konkistá mi kurason. No ta por nada ku Boneiru i Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. Oyentenan bon tardi, bon bini den otro edishon di Tras di Notisia pa awe djaluna 18 di ougùstùs. Danki p'e pasenshi di mi tabata ousente sigur kasi dos luna for di e programa. Mi sa ku ta hasi falta, pero nos ta bèk. Ban purba pa nos por keda mas largu posibel i duna bosan informashon tur dia di un or pa dos or. Awe den nos programa nos tin komo invitado, mi tin ku bisa ku nos tin a kuminsá ku un seri di trese e departamento, e unidat di asuntunan sosial i di labor i di Ministerio di Asuntunan Sosial aki na Boneiru, e unit, pa nos trata e tareanan E servisio ku e unidat aki ta duna, pero nos ta bay partié den tres òf kuater sekshon pa asina kada un di e sekshonnan haña e atenshon nesesario i abo ku ta skucha komprondé mas mihó kon e unidat aki ta funshoná, kiko ta bo derechonan, kiko ta bo debernan, kon bo por yega hasi sierto petishonnan i kon nan ta handle ku bo den e parti aki. Awe ta promé dia skol tambe. Despues di vakansi mi ta desea maestro, muchanan tur éxito. Hasi boso best, 40 siman. Bai pa bo soño, bai pa bo logra. Muchanan bai pa bo san bai over. Maestronan kòrda guia nan. Idea no ta pa nan keda sinta, idea ta pa yuda nan sigui progresá den bida. I nos tin sintá serka nos e dos damitanan di Unidat di Asuntunan Sosial i di Trabou. Mi dilanti ta sintá. Ami ta Tara Yanchi Mauricio, mi ta un di e teamleidernan na SZW. Anto bon tardi, bon siman na tur televidente di nochi i tambe radio oyente. Radio oyente, si, korekto. Si, si. Bandi dje nos tin. Bon tardi tur oyentenan. Mi nomber ta Lucy Clarenda Cecilia, ami ta koloboradó di Onderstand. Di Onderstand. Bon, ba m'a kuminsá ku skol. Bos Lucy a bisa di Onderstand, ta nifiká ku nos ta bai trata es e unidat di parti di Onderstand awe i Onderstand en general i Onderstand ekstraordinario. Yes, si. Skol ta kai bou di kua kapítulo? Skol ta kai bou di bijzondere onderstand, nos ta bisa awor na Hulandes. Si. Anto e ta un di e formanan di bijzondere onderstand. Un di e formanan? Un di nan. Oké, kon nos ta partia? Abo ta papia di bijzondere of bo sa? Nos Mi ta, nos nos ta ta vul vul otro akar, aan. oké. Ai, si. Oké, si bo bisa mi, ya bo a hasi mi kurioso, si bo bisa mi skol ta unu, Spliká mi kiko e bijzondere onderstand ta enserá. Ki área e ta kubri? Sí, sí. Bijzondere onderstand tin diferente tipo di voorziening, uitkeringsvormen, manera nos ta bisa na Hulandes. Nos tin schoolbenodigdheden, ku ta e parti di artíkulonan di skol. Tambe nos tin witgoed. Sí, pa e mi ta vendo hende. Sí, sí, yena. Sí, sí, sí. Bijzondere onderstand inderdaad schoolbenodigdheden ta kai bo dje. Esei ta unu di e kosnan, pero fuera di esei bijzondere onderstand nos ta yuda e hendenan ku no tin e manera òf no tin e sufisiente manera pa yega por ehèmpel na un frishider, un wasmashin, un Baby uitzet. baby uitzet, stof pa hende grandi. Airco? Airco no ta kai Sí, e ta de. spesifikamente bou di bijzonder onderstand, pero por tin, mi ta bolbe bisa por Por tin. bisa médiko, motibu Sí, médiko. motibunan médiko di kual ta pone ku nan lo por yega na remarke. P'esei ta depende e situashon. Anto ta Kama? impor. Kama tambe, kama ku matras. Kama spesial tambe? Por ehèmpel, atrobe médiko mi ta bisa. Kama médiko, mi manera un ortopedisch Sí, matras korekto. of semi-ortopedisch matras, Sí. ta kosnan ku lo por. Oké. Ta kosnan ku lo por, pero naturalmente in overleg ku nos keuringsarts ku por duna Lógiko. advies ku ta noodzakelijk of no. Oké, nos ta bira bes e kaba e prosedura kon e ta bai, bo por splika bon kon e prosedura. Sí. Bo ta bai agregá mas Sí, loke kortá. mi ta kier a agregá ta ku onderstand i tambe bijzondere onderstand ta ègt nos tin ku ègt mir'é komo Un sosten, un yudansa pa personanan den situashonnan ku ban bisa e lei ta dikta ku nan ta bini na remarke p'e. P'e, p'e, oké. Si bo a skucha bon, mester bisa kla i raspá, no tin asuntu di sèn den bijzondere zorg. Ta materiële hulp. Juist. Den Ayuda bijzondere ma- Den Sí, bijzondere bijzonder, sí, onderstand, bijzonder, sí. sí, sí. Sí. Dus loke mi ta esei nos ta trata. Dus no bin pidi mi shen florin pa kumpra kama, no. Mustra mi ku bo mester un kama, si bo yega na remarke bo ta haña. Bo ta haña, sí, Oké. asina. Bon, e ora nos ban wak e prosedura. Noche yega na loket, se ta sega ke? Sega Lucy ta yega? Sí. Señora bon tardi. Dus mi yega Tardi. desente, Sí. mi a bini pa bin un pidi un yudansa den material. Oké. Esei identifiká ku mi ta informá, nos ta informá wak ki e situashon ta. Pasobra laga nos bisa si un hende ku ta biba su so, ta e so ta bini. Pasobra ta p'e e ta bin pidié. Pero na dado kaso ku un hende ta kasá òf e ta biba huntu ku su pareha, anto nan ke entregá un petishon, nan mester bini nan tur dos huntu. Tur dos huntu, oké. Sí. Pasobra nos tin ku tene kuenta ku e entrada ku nan tin na e kas ei. Por ta e meneer ta tra, pero e señora no ta tra. Por ta tur dos ta tra. Yo nan tin ku bin huntu pa entregá e petishon huntu, anto pa asina nos por, na momento ku nan yega nos ta tuma e petishon, despues nan ta haña un intakegesprek, despues de binnen een week nan ta haña e intakegesprek, pa nos pa den e intakegesprek nos ta bai un tiki mas diep den nan situashon, pa nos haña un mihó bista di nan situashon, anto rei na moda ku nan por yega na remarke si òf no. Oké, ban. Paso pa paso pa nan komprendé. Dus mi a bini promé bia, si ta mi so, no tin problema, si mi ta kasá, mi tin ku bini ku mi pareha. Sí. E ora boso ta, i mi ta yena e formulario, boso ta palabrá ku mi un siman mi tin ku bin bèk pa e intake. Klopt. Oké. Bo a bo a menshoná ora i kaba entrada. Sí. Esei ta un di e faktornan ku lo determiná ku mi ta bini remarke si òf no. Sí. Kiko lei ta bisa esei? Ki haltura mi entrada mester ta òf kon abou e mester ta? Un hende, laga nos bisa, un hende ku ta den onderstand, pasobra esei tambe tin. Por ta e hendenan ku ta den onderstand, nos sa di nan situashon kaba, nos konosé nan, e hendenan ei ta yega na remarke pasobra bo sa ta onderstand nan tin. Tin hende ku no tin onderstand, ku ta traha, pero ku tambe lo por yega na remarke. Nan tin sueldo mínimo, pero nos ta hanteer pa bo por yega na remarke, Nos ta hanteer 120 por ciento di e sueldo minimo. Te cu eynan. Por ta un hende ta traha e no a yega sueldo minimo ainda of e ta traha part time, pero nos ta hanteer 120 por ciento di e sueldo minimo pa un hende por yega na remarke. Esey ta e plafon. Esey ta e plafon Riba pa dje, bijzondere onderstand. si, riba dje bo no ta bini na remarke. No, si bo ta pasa e 2152, paso esey ta 120 por ciento di e minimumloon, bo no por yega na remarke. Ok, anto ora bo bisa cu mi ta pasa e plafon, e ta e ta conta Pa e entrada komun dje kas. Si ta mi so, mi ta yega, pero si ta nos dos so tambe, òf nos dos huntu pas'é, tampoko nos ta yega. No, Oké, ke men e ta, no, no ta bon pa hende komprondé. Un ta di mi so bo ta wak, pero e inkomen dje kas. Dje kas, dje pareha. Dje pareha, si. Por ta den kas tin mas hende, manera yunan ku ta traha, pero esei nos ta wak, nos ta wak di e pareha. E hòmber ku e muhé, òf si, pareha. E yu, e yu su entrada sin ta konta, si e yu ta traha. Depende si e yu ta volwassen, si e ta diesocho aña ariba, anto ke yu ta traha, anto un mayor e famianan ke pidi manera un frigider of un wasmachine, kosnan un stof, ta kosnan ku nan ta usa en komun, nan tur ta usa, anto rei nos tin ku pidi informashon di nan tur tres. Pero si ta asina tambe, pero si e mayornan pidi un kama, Nos no ta wak entrada dje yu na e momento ei pasobra e kama ta pa e mayornan. M'a komprendé. Oké. Entrada ta un faktor. Sigur, sigur. E di, bo tin mas faktor ku bo san den wak? Si. Nos tin ku wak kon e situashon ta, kon nan ta biba den e kas. Nos ta bai huisbezoek tambe. Oké. Dat sowieso, pasobra bo por hasi un petishon serka nos, anto nos ta ei pa yuda, pero nos tin ku wak tambe e yudansa ku nos ta duna, ku segun nos lei ta preskribí ku e hendenan Ku hañ'é tin echt derecho riba dje kende nos ta bèg bai huisbezoek anto pa wak kiko e situashon ta. Sí, pero laga nos p'e nan komprendé bon, pas mi ta mi ta sinti bia den forma chistoso, pero ta p'e nan komprendé. Mi tin un kama luho, pero mi tin gana di tuma un kama mas. Bo sa bai wak, mi tin kama luho, so boso nan lo mir'é, boso nan ta bisa nada, pero boso nan ta rechasá mi petishon. Na momento ku nos yega na e kas, e artíkulo ku mi ku e kliente ta pidi e tei, e kama luho ei tei, Nos ta hiba un kombersashon sigur ku e kliente dor di splik'é ku nos ta e ayudo ku nos ta duna ta p'e nan den nesesidat, pero si bo tin den e momento ei kaba, nos ta bisa nan si ku chèns t'ei ku nos ta bai wijs e af. Tin chèns tambe ku tin un kama, anto no ta usa palabra ora ei luho, tin chèns tambe ku e kama t'ei pero e kama ta kibrá òf e matras Tur fer ta sali di dje. Anto ori maske ku tin un kama nos ta mira na hulandes de e lei tin para noodzakelijke kosten, noodzakelijk. Nos ta mira e noodzakelijkheid, e mester, anto e ta bini na remarke riba tur area, ori si nos ta hasi. Ma komprende tambe, oke. Si e ke stof ke frigidair meskos e a pèrdè gas por ehèmpel, bo ta mira ku e nesesidat t'ei. Dus un palabra. Si bo san konstatá ku e nesesidat ta real i serio, e chèns ku e ta haña su yudansa t'ei. Asina asina simpel. Korekto. Un di e otro puntonan ta ku e persona mester ta sinku aña òf mas bibá na Boneiru, ingeschreven en al, òf eilandskinderen tambe tin ta bini na remarke a base di tur e kriteria. E promé, ongeacht ku si pasport hulandes? Esei ta si nan ta eilandskinderen of yu di eilandskinderen ora so. Ba bisa hulandes europeo bin ta mester pasa sinku aña. Anto un imigrante tambe. Ta mester di sinku aña of mas. Ok, bo a komprende bon. Dus e gasto, ku ta bai pa e gasto, ta mará na un limite. Ta mi duna un ehèmpel atrobe, e frigidèr. Mi por kumpra ku dos porta, mi por kumpra ku un porta, mi por kumpra freezer riba freezer abou, mi por kumpra ku freezer kanta abri dos banda, whatever. Dus ta ami ku ta e kliente ta disidí òf bosnan ta disidí? Huntu nos ta wak e situashon den e kas, ku ta un kas di famia, anto nos tin diferente tamaño ku nos tin den nos areglonan. Anto a base si ta un kas di famia bo no ta bai wak un frishider chikí. Natural ku no. Dus a base di Un informashon tafel ku nos ta modèl por ehèmpel. Korekto. Bo ta kue Ok. Conforme e situacion. Huntu ta yega na un. Ja. No ta bisa tende bo por pasa mas ku mil dòler etcetera. Ta depende di situacion bo sa huntu ta huzga kiko e mester. Ta necesario. Sí, pasobra nos tin nos tin cierto productonan cu nos ta duna. Anto manera Tara indica tambe Bernard, nos ta duna un producto pero nos ta purba duna un producto bon pa un famia. Bon ta bai duna un famia ku ta grandi un frishider chikí. No, bo komprende ta bai. Of bon ta bai duna un famia ku bo sa van hey hendenan ki tin mas hende den kas un un wasmachine ku por laba No komprende, tiki paña. tiki paña. Juist. Dus ku bo sa ta husg'é na tur rasonabilidat, oké. Sigur, sigur. Esei dus ta e e kosto di e yudansa no ta mará na un límite, ta mará atrobe na e situashon ku bo sa. Sí. Anto tambe ta importante nochi pa nos menshoná ku na momento ku e kliente yega na remarke pa e artíkulo, e regla ta bisa tambe, e lei ta bisa e mester por us'el sinku aña. Anto despues di sinku aña si e tin e nesesidat i e ta yega na remarke e por hasi petishon. E por bolbe atrobe. Sí. Preferibel bo kuida bo kosnan pa Ke nan men bai mas sinku largu aña e ta posibel. bou di bo responsabilidat pa bo kuida. Si e kibra durante e sinku aña, nan impone na hulandes, pèg at. Depende, ta depende e situacion wak. Tin biaha un hende ta haya un, laga nos yam, laga nos coge un wasmachine. Cosnan cu nos ta wak hopi bia. Bo ta, bo ta duna un hende un wasmachine, nos ta splica tambe pa e articulonan tin manera ta bisa tin cu bay cinco aña. Pero si bo haya un wasmachine por ta bo a ponele, laga nos bisa den solo, Ta bo mes E falta di. chens, e chens ku e ta kibra Ta ta mas bai ta, mas sí. lihe. Otro punto ta un kos por kima. Imagina bo un wasmachine a kima. E hendenan despues di tres aña. Un un kos ku un hende a hasi pa Pa malu. malu, pa Esei no ta nifiká ku nan no por aserká nos atrobe. Nos ta bai kas, Bai nos wak ta por atrobe. bai wak e situashon, kiko e kos Ke ta. men ta pretu ku blanku. Nos ta Mas mar, por nos ta bisa sinku aña, pero si un kos kima, Ku ta fuera di Ku bo falta. boluntat di e kliente, nos ta nos ta bai wak si. Oké. Kiko e No, ta situashon. lógiko. Ke men e eigenlijk nos mester bisa e fa e enfat e énfasis ta pa yuda. Korekto. En prinsipio. E si. E otro banda e énfasis ta kuida loke bo haña. Si. I tur loke pasa meimei i si ta no ta bo falta ta bo por papia, bo por bisa, ta bai wak atrobe. Esei tambe tin No ta espasio. ku chus skèrpi ku ta kòrta. No. Oké. Korekto. Kon hopi nos hendenan, osea awor ta bini e parti di bèrgwensa. Kon hopi nos hendenan ta hasi uso di dje òf nan tin bèrgwensa di bin pidi un wasmachine? No dje sa di loke mi ta mira, mi no por bay papia di sifra eksakto, pero loke mi ta mira di e sifranan, anto mi ta kere dor di a hasi media, bini Den media y papia y splica algun proyectonan tambe cu nos tin caminda nos ta bay den e barionan nos mes tambe anto nos ta mira cu mas y mas Nan ta pasa e drempel di miedo y di berguensa. Mas y mas nos ta wordo bishita. Ok. Si. E e antes nos tin actitud si bo ta bin mi wak mi celashi osea ta bin mi cas mi wak ta kita kitin den mi cas mi ke e resistencia te ainda? Bo ta top'é. Nos ta bai huisbezoek hopi bia, anto tin hende ta bisa, sí, pero mi kas ta hopi bruá, òf mi mi limpia kas ainda, anto nos ta purba splika nan nos no a bin p'esei. Señora pidi un wasmachine, nos ta pür bin wak e situashon di e wasmachine, no wòri, bo ta purba laga nan sinti nan tòg bon ku nos no a bin pa wak ku bo kas ta bruá sí òf no, nos ta komprondé, ta kosnan ku por pasa, pero nos ta djis bin wak e situashon. No komprendé. Ke men di, Un tin mester tin bèrgwensa p'esei. No, no. Nos ta hopi biahe den nan ta bisa tambe, masha dia fe ki dia señora no tin wasmashi? Ya e kueda e mi tres no pasa dikon señora no a pidi? Bo ta puntra nan dikon nan no a pidi? Tin hende ta bisa bo ku ai señora ya ya bèrgwensa òf mi ta tin gana di bai òf mi logra yega ya nan pero nos bisa nan nos ta ei pa yuda ke na momento ku un kos Kibra of bo no tine tres luna laba paña na man un hende grandi e kos ta un tiki vervelend ke men nos ta purba stel nan trankilisa nan bisa nan ta problema bo por hasi petishon serka nos ke men yo rei. Sa bo ta mira tòg, anto hopi gradesido, hopi bia paso nan ta yama bo bisa bo masha masha danki ke meni nan ta keda kontento despues ku nan a pasa por ta un periodo largu ku bai òf no bai, anto despues ora nan haña e kos nan ta bisa bo masha danki, keda masha agradesido. Bo sa topa ignoransia, falta di konsementu ku e lei t'ei, ku e yudu t'ei. No djis a nos un por papia di ignoransia pasobra no ta na nos pa. No, mi dor bo sa ta oye di simplemente a sa por ehempel. Si, no, locual cu nos ta haci ta nos ta splica. Y tambe m'a bisa nos tin, por ehemplo, un proyecto caminda nos ta bay den e bario, nos ta traha tambe cu otro organisacionnan cu tin hopi contacto cu cliente den bario tambe. Anto nos ta tin coleganan cu ta echt haci e peticion na cas tambe, y awor por yuda pa tipo di situacionnan asina aki nos buta e clientenan mas tanto posibel riba nan gemak. Riba nan trankilidad. Ke men poko poko e e konosementu ta drenta i via otro yudansanan tambe nan ta haña sa ku por. No por san direkto so. Kalke maatschappelijk werk si e topa un kaso e por siña hende nan. Nos tin nou samenwerking ku sierto instanshanan kaminda bèrdat. Ku nan ta haña por bisa nochi tende bo bo bai pidi un wasmachine. Korekto. Pa nos ta importante pa nos tin tur e informashonnan nesesario pa nos por toets ku e persona daadwerkelijk ta bini na remarke. Ok. Ke men bosan ta satisfecho kon bos e parti ei ta ta funshonando? Tantu di bosan banda ku ta duna yudansa pero tambe esunnan ku ta bin pidi bosan ta sinti ku hendenan ta hasi uso di dje. Sí, hendenan ta yega. Anto hopi biaha por ta un hende no a bini pa pidi den momento ei, por ta un hende a kompañá un otro hende bin tuma informashon, anto bo ta duna splikashon. Hopi biaha nan ta bisa, ah great, mi ta sa ku por hasi esei tambe. Ok. Meni E hendenan, e konosementu ta yega na e pueblo, bo ta si. Bon, awor bo a bisa ku bo sa awor ku bo ta na radio, pero bo ta tin otro proyektonan di bai bario. Si. Ta un kos ku bo ta hasi regular? Si. Òf ta un kos ku bo ta hasi proyektmatig? No, esaki ta un proyekto di kon pasobra nos a kuminsá ku e pilot, pero e ta bai sigui awor aki. Kiko e ta? E ta un kolaborashon ku Sentro Akseso tambe. Kaminda kolegasnan huntu ta bai den e barionan, por ta nos haña algun señalnan. Anto ora nos ta bai na e kasnan, nos ta pidi ku nos por yuda ku kalke kos, drenta den un kombersashon. Anto ora asina nos ta mira kiko tin nesesidat dje, anto ora e balotje ta sigui ròl. Dus via djenanan e petishon ta drenta pa bijzondere onderstand òf asta algemene onderstand. Oké, dor bo bisa ku esnan ta kontinuá, e ta mará na dia, na siman? E ta mará na Djaluna pa djabièrnè di ocho or pa ban bisa kuater or. Dus e ta Bo sa ta den bario? Nos ta, No, esei mi ke men. si, ku señalnan nos ta bai anytime, ban bisa di djaluna pa djabièrnè. Pero bo sa ta bisa delantá ku nan ban bisa e siman aki bo sa ta den Antriol of? No, no, esei si no. No, e ta mas bien a base di señalnan ku nos risibí. Ah, ok, mi a komprendé. Ok, dus no ta bo sa ta bai bisa bel djaluna nos ta Nos sintá ta na bai den Antriol, no, No, no. ok. Hopi bon. Nos a cubri tur cos di e parti ey? Ah, no, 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 loke mi ke papia, nos a sa henter e area, esun specifico ta esun di articulo di scol. Anke e scol a cuminsa, tin posibilidad ainda pa yenda mi busca cu e articulo di scol? Sí, nos kier a papia inderdaad over di esey. Nos a start cu e, tur aña nos tin e proyecto cu ta articulo di scol. Nos a start kuné aña ki 30 di yüni nos a start. Nos tabata tin den e temporadanan di yüli nos a organisá djasabranan, yüli ku a pasa ei nos a tin djasabranan ku nos a organisá speshalmente pa mayornan ku no por yega den siman pa nan por a yega pa hasi e petishon. Nos ta tin dianan tambe di ku nan por a pasa na nos kantor den mèrdia pa entregá petishon. Awor aki nos ta den ougùstùs. Nos a kuminsá, nos a sigui tuma petishon dat esei souiso tur dia di djaluna pa djaweps, e ta konta ainda, entonces mi ke hasi un Yamada. yamada pa e hendenan ku no a hasi nan petishon ainda, nan por entregá nan petishon ainda pa artíkulonan di skol. Nan por pasa serka nos na nos ofisina di djaluna te ku djaweps entre ochor pa diesor. Pa entregá e petishon. Pasobra no ta asina ku skol ta kumi skolnan a habri bèrdat, pero no ta asina ku nan no por entregá e petishon mas. Por ta tin alumnonan ku no a logra haña nan inschrijfbewijs ainda, tin hendenan ku por ta no a logra tuma e rapòrt na tempu. Anto rei no esei ta un di e. Documentonan cu nos ta pidi, anto anto e reporta nan no a logra haci peticion, enton nos ke pidi tur hende cu no a haci peticion ainda cu ta pensa hey mi por yega na remarke, si bo ta duda tambe bel nos of bin nos spreekuurnan pa nos por pa nan por entrega nan peticion ainda. Y awor ke ta keda te cu? E por keda te cu Fin september, fin oktober, pero imagina un mucha bin biba na Boneiru, anto den november of december mayornan tambe por bin pidi. Kiko ta e kriterianan pa mi bin na remarke pa artíkulo di skol? Pa yega na remarke mester tin importante sinku aña inskribí. E mayornan, esun ku ta hasi e petishon mester tin sinku aña registrá i biba na Boneiru. Si ta un pareha nan mester trese nan salarisslip. Mi ta corta bo rato, no rabia. Pero bo a caba di duna un ehempel si mi yu bini october, ma mi biba Boneiru. Ma comprende cu mi por haña yudansa, pero mi ni sin hoy. Of ma comprende robes esnan. E mayornan, mi bisa awor e mayornan mester tin cinco aña registra. Pero no ma duna un ehempel cu no tin, ta bo no a bin. Ah, esey no, mester tin cinco aña, pero si e yu por ta tin un yu ca bini. Bin biba bek na Ah, sí, Boneiru. sí. Sí. Pero e mayornan di sinku aña sí ta bira, Sí. ok. Pero ke e e mayornan mester di sinku aña p'e yu bira remarke tòg. Òf e mayornan ta eilandskinderen. Oh ja, m'a komprendé sí. Anto Ok. ri tambe Sigui nan no. por pidi. Sigui ora Si sí. nos mes nan mester tini nan mester sinku aña registrá kinan, nan mester tin salarisslip e dos último lunanan nos ta pidi, nos ta pidi bankafschriften di e dos último Sigur lunanan, lunanan. nos ta pidi un overgangsrapport. E muchanan ku ta na SGB kaba ku nan overgangsrapport òf esnan ku a sali basisschool ku ta bayendo SGB nan mester tin un inschrijvingsbewijs ku nan a wòrdu aangenomen na SGB òf algu ku ta prueba ki ki kiko nan ta bai sigui. Anto tin mucha ku. Nan mayornan no tin e voogdij, pero ku por ta ta oma tin e voogdij. Pero e oma mester sòru pa e tin un beschikking ku ta bisa ku ta e tin e voogdij. Esun ku tin e voogdij mester bin ku un prueba. Ma komprendé bon, pero ta konta pa skol básiko tambe si? Artíkulo di skol? Artíkulo di skol ku nos ta, ku RCN ta hasiendo ta pa e muchanan ku ta bai SGB. Sekundario. E muchanan ku ta bai basisschool, eseinan por hasié via OLB. Ah, nan ta samenleving so. Sí. Ok. Anto esei tambe ta bai, mi ta bai tur den detaye, pero tambe ta mará na kriterio di entrada di famia, etcetera? Sí, esei tambe ta mará. Mesun kos di minimo loon, shen binti por shento? No, esei ta shen bin, na mi purba hasi asina aki, pa kas di famia ku tin un yu, esei e grens ta 2152, ku ta e 120, pa kas di famia ku tin dos yu nos ta wak e 130 por shento di e minimumloon, anto pa kas di famia ku tin tres yu òf mas, esei ta dos 140 por shento ku ta 2500 algu. Te einan nos ta wak. Te einan. Riba dje bo no ta ain. No, si bo pasa e grens ei bo no ta bai yega na remarke. Kòrtiku, Ora ku nan bira remarke, na mesora ta sèn ta stòrt riba nan kuenta òf nan den un bai ku un bòn bai buska e artíkulonan. Sí, na momentu ku nan yega na remarke, nos ta yama e Mayor. e mayornan bin tuma e bòn. Nos tin un bon systeem. Nos ta duna nan tres bòn. Un bòn ku ta pa Alfa en Omega, ta pa e polo shirtnan. Anto na balor di 88 dòler. Despues nos tin otro bon ku nos ta duna pa kets ku jeans ku tas di skol, esei tin un balor di 325 dòler. Anto nos tin otro bon ku ta pa ègt e artíkulonan di skol manera pèn ku pòtlood ku agenda ku tur e otro produktonan ku nan ta haña ku ta na balor di 120 dòler pa yu. Pa yu. Sí. Tur e tres tur e tres montantenan ei ta pa kada yu. Sí, pa kada yu. Pa un yu, nan bisa Pa un yu, sí. Kada yu, oke. Esei tambe ta wòrdu bon usá? E ta wòrdu bon usá. Nos tin basta petishon a drenta, pero mi ta kere ku nos lo ta bai haña mas petishon. Mas petishon. Oke. Nos a kubri nos bisondero sentido pa mi bai over den algemeen. Sí, nos a kubrié sí, pero graag lo mi ke pidi pa e hendenan bin. Bini. Sí, anto otro kos importante, pasobra por ta nan no por yega, por ta dor di motibu di trabou nan no por yega. Nos ta tuma e petishonnan via WhatsApp. Nos ta tuma e petishonnan via. Bo por skibi e WhatsApp su nomber? Sí, nos por tuma, nos ta tuma e petishonnan tambe via email. Sí, dame e WhatsApp promé. Nos WhatsApp number ta 795 50 53. Bo tene? Sí, anto for di nos website nan por download e formulario. Si. Anto rei nan por yen'é of nan por pidi nos telefonicamente, nos ta mand'é pa nan, nan ta yen'é mand'é pa nos. Tambe nan por mand'é via Mail. mail, ku ta onderstand at rijksdienstcn.com. Anto. Bo ta busk'é no? Si, anto bon pa bisa pa manda e documento, tur e documentonan ku nos ta pidi den un bia, si por, pa completo, manda e peticion completo. Sero bo ta keda bai bin, si. Si, pasobra nos por procesa, nos por procesa e peticion mas lihe tambe den e momentonan ei. Ok, hopi bon. Anto awor aki pa skol tur dia di djaluna te ku djaweps ocho pa dies na boso oficina por bini of hasi uso di electronico, WhatsApp of Si, mail. via nos spreekuur regular, pasobra nos tin spreekuur di berdad di djaluna te ku djaweps. Anto ta hasi regular ocho pa dies. Ok. Tur dia. Bon bon, dus esei ta un yamada ku bo stan ta hasi espesífikamente pa e bijzondere onderstand, den e kaso aki esun e skol. Si. Algemeen onderstand. Yes. Algemene onderstand. Si ta si si ta sen? No. Alge si, si algemene onderstand ta sen. E ta un tambe un forma di yudansa na personanan ku ta bini na remarke. Anto e no ta e solushon, pero nos tin ku wak ban bisa personanan ku por ehèmpel a pèrdè nan trabou i un temporada no por yega na un trabou ainda. Anto ori ku nan ta wantá, nan ta pegá. Anto ora nan por hasi remarke tambe tin e reglanan di eilandskinderen sinku aña, nos ta wak tambe e parti di e minimumloon. Anto ora ya, e idea ta ègt di onderstand pa yuda, pa yuda un parti, pero e no ta e solushon pa nos biba riba dje, e ta pa un temporada so. Pero tòg ta bon pa nos identifiká e kategorianan. Baka e bisa un hende ku a pèrdè su trabou, e ta un yudansa temporal. Un hende ku ta duraderamente incapacita pa traha. Tambe ta bini na Sí, esaki nos tin un procedura. Pero tambe ta onder, ta cay algemeen onderstand? A base di e toets cu nos geneesheer ta haci, Sí, sí, logico. anto e dicta cu si e ta volledig en duurzaam arbeidsongeschikt, anto ora riba tur area e ora e ta cumpli, tambe por bini na remarke. Ok, tin mas? Sí. Tin mas categoria di hende? Dus langdurig ziek, onvrijwillig ontslag. Tin e hendenan ku ta den onderstand ku tin un trabou, pero ku no ta trahando full time. Ku ta trahando por ta un part time trabou nan tin, nan ta trahando binti ora. Anto eseinan no ta haña un minimumloon. Anto rei esnan ku tin un trabou ku no ta ganando e minimumloon, ku no ta yega e minimumloon, Tambe lo por yega na remarke, pero nan ta yega pa un aanvulling. Na te minimo. Ban bisa pa e nan Juist, compra di bon. aanvulling Si mi di ta traha part time, mi ta gana 1500, e minimo loon bo kita 1794, bo sa nan ta duna e 294 cu falta. Depende tambe e hende su situacion. E hende cu tin pareha por ta e hende tin Ah, ma compra di. Pero por ta e hende ey tin e trabou ey ke ta gana, e no ta gana minimo loon. Seca un doño di trabou, pero por ta e hende ey ta un cli, un hende cu por hopi handig, por ta e ta cushina. Por ta e por traha snacks. Ken tur eseinan nos ta mira komo entrada. Pa kaptal, si. Nan nos no si muchu Anto tambe komplikado. personanan ku ta haña penshun, anto ku e penshun no ta yega volledig, tori nos tin un parti ku nos por vule an tambe. Esei tambe ta un interesante. Dus esun ku ta penshonado ku no a yega na e 1500 ma indisente ki bruto, e ta gana 800 di e penshun so. En tin otro entrada, bo sa ta vul aan te na 1500. Semper bai den situacion cu e ta cumpli cu tur e puntonan. Si, si, logico. E tambe ta cay bao di como hende handig, si e tambe ta conta como entrada, si e pensionado dicidi traha pastechi. Si e pensionado por traha pastechi, ente ta indica mi ta traha pastechi, mi ta bende. Mi ta bende. E trese su salario, e trese su bankafschriftennan ku mi mira, ay señora ta haña nuebe shen dòler so. E bisa mi si mi yu, pero mi ta lora mas, mi ta bende mi pastechinan ku. E ta haña un seishen fechi. Si. El a yega mil sinku shen ora e ta haña. E ta entrada. Ok, konta bo entrada, ok. Ke mi e mester ta zuiver si ta esei so ta su entrada, mi nan komprende bon. Ta si ta esei so ta yud'é. Si e tin mas entrada, tur entrada ta konta pa determiná e altura di loke ta haña seka. Korekto. Hopi bunita. Kion un, nos a kaba di bisa kon e ta bini remarke. Kiko ta e kondishon, mi ta kuminsá e kategoria ku a pèrdè trabou, kiko ta e kondishon pa e kontinuá e stand òf stòp di e stòp di e stand? Kontinuá, nos tin ku wak ku di mes semper tur nos klientenan nos ta traha sita serka e geneesheer pa wak. ku tur kos ta oké ku nan. Anto bo ta arbeidsplichtig, dus esei ta nifiká bo mester por mustra, demostrá na nos ku bo ta buskando trabou aktivamente. Tur luna, e ta para temporada, mi tin ku mèld tur luna, kada dos luna, kon e ta? Si nos ta hasié ku nos ta manda ya nos nos klientenan ku ta solicitatieplichtig, nos ta manda yama nan kada tres siman. Tin kliente ku por ta kada dos siman, tin kliente ku ta asina aktivo ku nan mes ta manda pruebanan pa nos ku nan ta buskando trabou pero ku nan no a logra ainda. Pero nos klientenan ku ta solicitatieplichtig, nos ta manda yama nan Kada tres siman pa tin un kombersashon ku nan pa wak kon aktivo ku nan ta òf pa wak ku nan mester di yudansa pa pa guia nan pa buska trabou. Oke, e ora mi ta puntra mesora na momento ku ami òf kualke otro hende haña e onderstand pa motibu di pèrdè trabou mi ta keda ainda, boso ta mèldu mi mesora na plenchi trabou òf mi tin ku bai mèldu mi mes? Na momento ku un kliente drenta bin bisa mi a pèrdè trabou mi no tin entrada mi ke pidi un onderstand, Nos ta bisa nan ku nan tin ku mèlda nan mes na plenchi di trabou. Nos tin un samenwerking ku plenchi ke mende nos tambe na momento ku e kliente sali for serka nos, nos tambe ta atendé ku plenchi, bisa nan hey tal i tal kliente nos ta bai verwijzen door. Pero e kliente su responsabilidat ta pa e mes di su mes bai plenchi so nos ta verwijzen door. Nos ta pone plenchi tambe na altura si ven hey. Oke. Pero ta bon tambe pa nan sa ku ta e Plenchi trabou ta esun ku tin ku buska trabou pa nan. Pasobra nan por bisa tambe, Tene, pero plenchi manda yama mi. Nan tin ku buska aktivamente nan mes tambe tin ku buska trabou. E idea di onderstand ta akorda manera nos a bisa ta un solushon temporal. Anto e ta un yudansa. Dus esei ta nifiká e responsabilidat ta keda serka e persona ku a bin pa pidi e yudansa. Pa bo keda aktivo buska nan solushonnan pasobra e onderstand no ta e solushon. Dus si responsabilidat ta keda na e persona pa e keda buska trabou, anto tambe tin mas kanal manera uitzendbureaunan tambe. Ok, lógiko, pero e mes tin ku hasi esfuerso tambe pa e trabou así. Ok. E ta mará na un altura si e no tin entrada mas. E onderstand ta mará na un altura ke ta haña? Depende hende su situashon. Depende hende su situashon, So nos tin diferente categoria, tin hende e tin pareha ta biba hunto, so mi no a worry mi a splica, nan tin cu bin hunto, nan ta haya e montante basico, si bo ta biba cu bo gezamenlijk cu bo pareha bo ta haya un toeslag extra, si tin mas yu den cas menor di edad bo ta haya un toeslag extra, kende a depende e hende su situacion. Por ta bo ta biba cu bo ruman muhe den cas, por ta bo ta biba bo so. Pasobra si bo ta biba bo so tambe bo ta haña montante básiko, bo ta haña toeslag zelfstandig, ta depende un hende su situashon kuantu e ta haña na onderstand. Pero e montante básiko, e montante básiko ku un hende ku ta den onderstand lo por tin na na sèn ta 248 dòler pa Pa kinsena. kinsena. Bisa kasi 500 dòler pa luna. Depende Falta su dos situashon dòler. kesei ta sigui subi. Ma e akaso Nochi yuda mi. Mi ta daña seishen, pero luna ki nan a kita, de repente doshen so mi daña. Mi ta sigui buska informashon, mi ta bin komprendé ku su kasá tabata traha na, bisa na X kompania, anto nan a dun'é un oumento di treshen dòler. Anto ta precies e oumento di e señor ei, e ta sinti ku nan a kita fenchi. Kon e sistema ei ta traha? Pasobra ta e gezamenlijk inkomen atrobe. Nos ta splika na momento ku e hendenan hasi un petishon pa onderstand, nos ta purba splika nan manera nochi ora nochi a start e programa e reglanan i e tur nos ta purba splika nan. Ta importante pa bo duna nos tur informashon na momento ku tin un kambio den bo situashon, pasobra e kambio por tin influensha riba e suma di plaka ku bo ta haña na onderstand. Anto kiko ta pasa hopi bia òf nan ta lubidá di hasié, anto na momento ku nos tin un kòntròle, pasobra nos tin un heronderzoek van tijd tot tijd, na momento di un heronderzoek nos mira ata e dia nan a drenta nan no tabata tin entrada. Nan a haña onderstand a base di e informashon ku nos ta di na e momento ei. Pero segun tempu a bai nan informashon a kambia anto nan no a bin mèld esei anto nan a keda kobra un montante ku Eigenlijk nan tin règt riba ku dje. no na por ta nan no ta tin règt riba dje òf un tiki muchu hopi anto ri nos ta hasi onderzoek papia ku nan splika nan anto ri si ainda nan tin règt nos ta duna nan nos ta verlaag e onderstand anto einan hopi biaha ta bin. Sí, pasobra e hòmber ta bisa hopi tin ku dependé di mi kasá. Mi mi por cumpra sali como cerveza, mi tin cu fia, mi tin cu fia 25 dólares e casa. Ok, pero e, e sistema ta atrás, sí. E ta manera un balans, si aya subi, aki ta baha. Correcto. Anto tambe manera nochi haci un pregunta hoy, na ki momento un persona no ta yega na remarke mas pa onderstand? Sí. Por ehempel, e persona ya trabou den mesun categoria aki, anto e ta cobra riba e minimumloon. E ta stop. Bo sa stop. Un dia mi ta den bosan kantoor, anto un mucha homber ku a bisa ku mi, el a bisa mi e tin un problema, el a bin buska onderstand, pero e tin un problema ku banko. Pasobra banko no ta akseptá su yu, e ta su yunan mester a stòrt sèn p'e. Pero banko no ta akseptá ku e si e no por prueba ku e tin trabou, anto ta un koredoi trùk e ta ta, Ke no por prueba ke tin trabou, banko no ta habri kuenta p'e. Kon e koitá ku bo san relashon ku banko ora mi haña onderstand? Bo san tin un relashon ku banko? Nos sa manda pidi e bankonan petishon pa habri Un kuenta. Anto esei nos hasi souiso. Anto ya, ki ki Na momento ku ene situashonnan. Si, na momento ku ene pidi onderstand hopi hende bisa na mi no tin kuenta di banko. Korekto. Anto nos ta duna nan loke ku nos ta yama un bankbrief. Si. Nos ta manda un karta pa banko den kua nos ta indiká na banko tal i tal hende a su petishon serka nos, dado kaso e yega na remarke e lo por haña tantu sèn. Anto ku e karta ei banko hopi bia ta habri un kuenta pa e klientenan. I komo bisa hopi bia? Pasobra. Pasobra si no konta, si ban bisa worst case, e no e no a bieu kon e ta hasi aña sa. Si, banco no wak, nos no por, nos no tin invloed. No, mi ta comprende, Si, bo sa nos tin pobi ke. invloed einan, pero por ta banco tin su motibunan ke no ta habi kuenta of e ta bisa no. Pero tin biaha tin hende tambe ku ta apodera. Un otro? Apodera un otro hende pa hasi uso. Un famia yega, por ta un mama, por ta un primo, por ta un ruman ku bo por hasi, ku nan por hasi uso di e kuenta ei. Nos ta tum'é pa nos, nos ta tum'é si, pero nos mester un apoderashon, anto nos ta bisa nan tambe ku ta temporalmente nos ta bai tum'é, anto ku nan mester hasi nan posibel pa nan un banko. Por ta un banko a bisa, nos no ta habié, mi sa pa ekis motibu, por ta hende tin un kuenta ei, nan kaba durmi, òf por ta tin otro motibu. Anto Nan por purba na otro banco. Entonces si esey tambe no logra nos ta purba, nos ta purba yuda den e sentido di laga nan haci uso di temporalmente di banco di otro Nan puntra mi yega. pasobra na Corsou e minister a pasa un ley bisa tur banco mester habri cuenta pa tur hende pasobra si no e traficacion di cen ta bay. Esun di apodera ta leuk pero bo a perde grip riba mi cen. Ojalá e apoderashon ku mi a duna ta hende e reklamo. Mi mi a un poko tikitibi. Lucy a bisa nos ta purba semper wak solushonnan ku ta kai den kuadro di e lei. Ma komprende, mi ta komprende. Bo sa ta lei, bo sa ta. Nos no tin influensha riba e bankonan. Oké. Dus nos a haña sa e meldplicht ta unu, de sollicitatieplicht bo sa ta yam'é. Tin hende ta ta prete bisa nos den den programa di radio, si dikon ta duna nochi onderstand, nochi brasa duru e por e por traha. Mi ta un mi amigu Ibi Serol ku a ta yama ki rato mesa. Ta bon pa splika dikon a introdusí onderstand pa hende. E ta e ta basá riba un derecho ku un hende tin pa e por proveé den su eksistensia. Ta maginá? Sí. So si no e ta bula den mi kural. E ta e ta basá riba pa tur hende tin un un bestaan digno. Mi Sí, bo ta un eksistensia digno. Digno. Anto ku énfasis riba ku ora bon nos ta tin nos ta tin subida di minimumloon, nos ta tin indexering aki aya, tin sierto otro leinan ku ta biniendo na vigor. Ta p'esei bo mester wak e totalidat. E onderstand ta un parti di e totalidat. Di e siguridat sosial. Korekto. Anto Nos tin diferente stapnan ku nos ta tuma, uno di nan a base di e ehèmpel ku nochi mes a duna, nos ta traha ku un dòkter, anto e dòkter ta evaluá e persona pa wak bèrdat e por traha si òf no. Anto ora ei situashon por kambia tambe, anto sa tin herkontròle. Dus e dòkter tambe ta regla pa e persona bini bèk riba bishita, kontrolá e situashon keda mesun kos òf el a kambia. Dus nos tin algun kosnan en place pa nos keda wak ku e lokual ku a Sí, papia, papia. Sí, lokual ku ta na vigor pa loke ta trata onderstand ku e ta keda asina òf e ta kambia. Oké, nos tin oyente lia. Oyente bo ta na lia. Bon tardi. Oyente bo ta na lia. Bon tardi. Bon tardi, pero ba bo radio, promé ta stroba bo. No, mi tin radio. Oh, sorry, ok, papia numa. Estamos mi tin Broeder Jansen. Broeder Jansen, si, mi sa ta ke. En e por yuda mi ku mi por haña onderstand. Mi sa bo sa ta rekonosé meneer. No, pero No por yuda mi ku mi por haña onderstand. Si, laga mi splika bo e kaso di meneer aki ta, meneer Broeder Jansen, si nos ta yama otro. Ta si su fam ta atrobe ta yui buchi di Noord Saliña e ta tra el a un problema cu malesa cu su garganta anto e por traha mas entonces eigenlijk su pregunta ta ke ta bini remarke pa onderstand si of no. Mi ta kere ta bon pa nos tuma contacto cu meneer por ta kisas pa proteha e meneer su identidad na radio cu nos por tuma contacto cu ne pa yega na areglo pa e por haci su peticion. Broeder Jansen, Astrid ta bandi boy? Mi ama Astrid. Astrid e shon ku ta biba ku mi. Bon tardi un pinochi con bai. Con bai. Astrid, mi ta sinta ku dos hende di Sociale Zaken ku ta traha den e afdeling di onderstand. Nan a komprondé ku mi amigu ei ta pidi ku e pone yudansa. Nan ta bisando pa nan ke tuma kontakto ku bosnan. Pa cuida identidad di Broeder Jansen. Bosan mes a bay onderstand caba? Nos a pidi masha pich'e aña pasá nos ta pidi pe ora ke el a bira malu ke el a bai pue di kanser ke kone i nos kuminsa pidi na acceso pero papa muchu moe ta atendé pe pero keda kla te awe. Anto via acceso bosan ta tan? Nos ta papia si. Bosan bai mes ta onderstand na na sociale zaken? Mi mes personal, mi ami mes no por a bai un pilonchi dor ku mi tabata mi tabata. Mi sa, mi sa, bo ta. Mi mes sa bini ami. Kiko bosan ta konsiha nan bin personal se e señora ku. Bo asina bo pasa kinan tambe. Warda un rato, warda un rato. Of bosan ta manda wende ya? Ta ta depende e situacion wak si e meneer ta malu ke no por yega cerca nos, nos no por bai un huisbezoek. Nos por bai un huisbezoek. Oké, ki ki bo adres ta? Duna, warda, warda. No dun'é públikamente. Dun'é na, dun'é na, na, na mi amigu Boris. Bon? Anto nos ta skibié. Anto Renan ta wak ku nan. Numero di telefòn tambe. Anto bo numero di telefòn dun'é tambe. Oké, masha bon mes. Bon? Oké. Tum'é anto despues nos ta sigui. Dus esei ta un kaso, bon, el a hasié via akseso. Bosan tin, ta posibel ku nan komprondé. Ta mihó nan bin serka bosan, òf huisbezoek, òf bai via akseso. Tin mia acceso ta begeleid nan bin cu nan seca nos na kantoor. Esey ta un No problema. sosode, pero tin hende cu si nan no por yega kantoor, anto nan ta pensa cu nan lo ke haña un yudansa, nos lo por bay huisbezoek. Ok. Te meen, no ta nada malo cu nan hacié via di un maatschappelijk werker of un, bo, boso ta habri pa esey tambe. Sí, claro. Ok. Alright, dus ya e tambe ta sa. Bon, ke meen, net bo tabata bezig ta splica e pidi. Ta kua nos ta taba? Ma per pa perde draad. Bo tabata splikando, mi a laga bo kai papia. Ah, ku e dokter. E homber brasa duru, ku si dokter hasi un hercontrole. Pero ora ku e hasi un hercontrole bisa ku e no ta malu, ke ke por traha, kiko ta bo san paso yori? E ta keda mesun proseso, bai buska trabou, si bo no haña bin bek. Sí, si e no, si dokter indica e meneer por traha e ta sollicitatieplichtig ke meneer rei nos ta manda yam'é pa bis'é kiko dokter a indica, anto pa splik'é kiko ta e proceso, kiko ta e caminda ku nos ta bai sigui cana kuné ku ta esun di sollicitatieplichtig, anto usted kon e tin ku cana. Ok, anto e bo ta bisa ku ta tijdelijk, pero tanten ke no haña trabou e koe ta sigui kore si. Korekto. Ok. Awor aki ta bezig pa buska werkloosheid of e keren esei no te ainda. Mi ke djis vul aan riba lokual ku mi a bisa awor ei. Tan ten ku e no haña trabou pero e ta buskando aktivamente si e ta mustra nos ku e ta buskando aktivamente si e por keda haña. Si riba tur área e ta keda bini na remarke. Ki ora bo sa ta e kortina ta kai p'e pasobra e no ta buskando aktivamente? Un bia, dos bia, tres bia? No, sa tin situashonnan por ehèmpel ku un kliente ta bisa, Mi no ta bai buska trabou, mi no ke traha. No ke traha, e tin un problema. Esei ta bira un punto di atenshon paso ya, lei pa un lei pa tur, no? Si. Dus anto nos ta mira riba tur e otro vlaknan, tin no tin yun otro motibu ku e persona aki lo no por traha. Oké. E geneesheer tambe wak e, tin tin riba e área laboral. Tin posibilidatnan pero e persona mes ta indiká, anto tambe vanuit uitzendbureau tambe nan tin kontakto ku nos, nan ta indiká plenchi tambe ku e persona aki nos a ofresé trabou pero e mes no ke. Ok, mi ta bin ku e ta teken ta wardando. Mi ta un pipe fitter, no a buska trabou, nan a bisa mi laba glas. Mi ke? No mi kontestá mi, esei tambe ta kai bou di nenga e trabou? Laga mi tende e telefon. Oye, bo ta na liña. Nochi. Ata mi amigo. Ata un hòmber brasa duru. Si, si. Un felis siman i na bo invitadonan tambe un felis siman. Danki. Mi ta kuminsá no for di prinsipio mi a skucha e programa. Anto mi ta masha kontentu ku e yudansa ku e Gobierno ta duna na e pueblo Bonoriano. Ta algo hopi bon, ta yuda nan. Pero mi ta tende ku nan ta yama e hendenan bin tuma. Bo ta hañ'é por nada. Pero ta kontrolá e hendenan i bon. Pasobra mi ta mira ku tin hopi kosnan ku no por mira solo. Ma konta, konta pa nan tambe haña mihó. Kiko por ehèmpel bo ta konstatá? Si, si, si. Tin, ke men ku tin abuso ta tuma lugá kontra nan bon trabounan ku nan ta hasi. Ki sort di abuso? Si, si, esei no. Nochi e kos ei ta visto. Pero bo si duna nan pa nan sa, no? Bisa bo weta a kaba ta kaba yama, no? Manera un mucha homber awor e ke mes ta papia. Anto ku abo tambe sa di dja for di aña pasá. Si, ku no? Ku e por haña un yudansa. Korekto? Ta si, no? E kos a pega un kaminda. E ta pega pa motibu ku nan no por yega. Ya. Bago manera e ta i Ta un hende ku e asta ami sin mir'é e ta malu. Ya. Bo a komprendé? Anto bo sa mi ta gaña bo. Tin kosnan ku ta bon i tin kosnan ku ta malu. Kos serio ta Pero mi ta mi ta kere bo pero esei si bo yuda nos. Si si pero nan mester wak e kosnan ki bon ku wowonan di valki. Pa motibu ku dunamento di onderstand so tin hopi ta tuma lugá. Hopi ta tuma lugá, pero ami ta mira ku no por. No por. Mi ke men no no abusá si di e bienestar e bienesnan ku nos ta ofresé na hendenan. Ba komprendé? No abusá. Manera laga nos bisa mi ta tende bo ta papia di asuntu nochi di di bo ta duna un hende onderstand anto e ta bai un banko. Ku dikon bo e ta bai un banko anto bo ta mi ta sinti ku ta forsa hendenan si pa duna pa firma pa dun'é un Un fiansa. No, no, p'e habri cuenta p'e. Sí, habri un cuenta, sí. Pa stort Sí, esei. sí, corecto, habri un cuenta p'e, pero habri un cuenta, esei tur hende por habri un cuenta. No, no esei ta bai no. Mi ta conta esei apart, no ta asina no. No, cu bo tin, cu bo tin tanto placa bo por yega deposite. No, no, laga esei, laga e tema mi ta trate despues. Bon, nos por trat'é despues. Sí. Ok, ma pero den kaya si mi ke un hende ku ta kobra omzetstand mi ta gaña bo no por. Paso ta pa e e onderstand ta pa bo yuda e hende Ja. te ora ke haña un trabou. Ja. Ta korekto? Korekto, si. Ta bon. P'e haña un trabou. Anto kiko ta pasa ku awor aki no nochi mi no ta gaña bo. Mundu a bira masha masha fastioso. Bo por mir'é den kompanianan ku ta buska hendenan djafó. Tin tin kompanianan ku asta ta usa hendenan djafó Pa nan traha ki nan usa nan me koko katiba to. Manera ku ta kumpra nan a kumpra nan. E e programa ei tambe nos ta bin kuné ku e. Korekto, mi a tende bo a bisa ku bo ta bini ku e programa ei. Awel mi ta bisa bo frankamente, ante kos ei tampoko no ta bon. Anto riba mi ta tende bo ta bisa hòmbernan ku brasiero. Unda nos hendenan a keda? Ja. Nan tambe mester traha. Si ku nan no ke traha, esta nan problema. Ta ki ta kiko esei ta? Bo ku bo no ke traha, kon bo ta kuminsá kome? Ja. Kon bo ta kuminsá bebe? Pero esei tambe nan a bisa, si bo no ke traha, bo no ta hañ'é. Wèl korekto. Ja, òf si bo ta hañ'é, por kit'é fe bo. Esei para duru, jefrounan. Oké, Para danki. duru. Pa motibu ku bo mester a yuda, yuda bo pueblo. Paso ku bo no yud'é, no, e ta bira un monster riba bo. Ja. Mañan ku Dios ke e mes ta bini anto kaba ku bo tambe. Bèrdat. Masha danki, Danki. mi ta keda teki nan mi ta duna otro che. Danki. Esun di bo a bisao di pipe fitter ei. Sí. Bo ta konsider'é komo nenga trabou? Mi no por bisa ni sí ni no pasobra ta na ami pa disidí esei. Mi ta bini bèk riba nos geneesheer. Nos geneesheer e dòkter loke e ta hasi ta e ta wak No solamente ku hende ki por traha òf no por traha, na momento ku e persona por traha e ta e ta wak tambe kiko ta e kosnan ku si e por hasi i kosnan ku no por hasi. Anto esakinan tambe nos ta tene kuenta kuné. Oke, ke men si por ehèmpel e bisa mi e e brasa no por laba laba glas, bo no ta konsider'é komo un manera di trabou so mi por hasié. No, si. Awor mi ta bay duna un ehèmpel, e mes ku kere duna ami si ta dun'é. Abuso di e sistema. E tuma mi understand, un hende yama mi Rincon bia bisa mi tambe. Anto e meneer ta sintá su dilanti, tabata e ta seki yega di dos kinsena. E promé kinsena el a haña su sèn, el a us'é, pero e ta buska trabou pa traha pa e warda di dos, esei ta un. Pero tin tambe ta bai traha, ki komo esnan ta hasi kontrolá ku e ta kobra e ònderstan, pero tòg ta ku e su jòb bin limpia mi kurá. Sí. Maar, um. Nos nan tin inspector cu ta cana pafó wak? Eseinan nos no tin, nos no tin inspector cu ta wak, pero ta asina si cu un hende cu ta haña onderstand, um, nos, e, e por traha daarbij, e por traha banda di e onderstand. Oké. No ta asina cu un hende cu ta cobra onderstand no por traha, e por traha, pero e tin obligacion di Meldu. meldu nos. Nos ley hasta ta bisa cu un hende cu Tin onderstand ta e tin ku hasi tur su posibel pa e haña un trabou. Manera manera anochi a bisa wor inderdaad tin kaso di hendenan ku ta haña un trabou ofresé un trabou ku nan por anto nan ta bin bisa bo awer no ami no ta tuma e koi e koi usted bo tin ku hasi un e por ta un motibu pa para e onderstand pero Inderdaad, si dokter a bisa otro kos, tambe nos tin ku wak e aspekto ei. Pero un hende ku ta den onderstand mester hasi tur su posibel pa e generá un entrada, anto esei ke mende pa e haña un trabou. Ke mi no ta asina ku mi por, pasobra esei mi ta sinti un tiki, mi por titulá Job ku mi sa ku ta den onderstand, pero mi ta mira ku e Job bisa ku e ta abusando di e sistema. Loke Job mester hasi ta, Job mester a bin mèldu, maya un trabou. Anto asta si e no yega minimo loon, ta motibu papia ku esnan ta yuda derbei. Korekto, nos ta vele an. Vele Ku an, nos si. ta hasi esei, e ta mèldu, anto tambe nos tin e areglo ku personanan ku ta traha, ku nan ta entregá nan salaris slip i nan bank statements nan kaminda nos por mira e entrada. Tin tin entradanan ta fluktua tambe. Si. Anto ora nos ta mira a base di e entrada, nos tin e e. Conteo conforme e ley cu nos ta haci, anto ora nos por a kico si e ta bini na remarke of e no ta bini na remarke mas. Ma comprendeu. Esey ta hopi importante pasobra esey mas mas sinti hopi bia cu nan ta considera como abuso. Nan ta mira e mucha homber trobe e brasa duro, nan ta tende ke ta cobra una stampa pero nan mira e ta limpia cura. Sí, pero cada situacion cada situacion ta otro. Por ta tin un e meneer ey ta limpia un cura Por ta e tin su kos si ku dòkter a bis'é bo tin ku bai trankil òf bo por hasi tantu ora pa dia bo por traha ke meni kada situashon di un Ta riba hende su mes. ta Bon bo otro. hasi e general. Bo por pensa van ah e te ta bon ami no por mira un hende kai sinta mi dilanti mi ta mira hende ta saludable mi ta mira ke falta nada bisa ami bo por traha pasobra por ta hende tin otro malesa ku Ku e ami bo a ku no comprende. ta dòkter no por No bisa por ku constata. ku ta strob'é di traha. Pero manera el a bisa si e e e liña general ta ta pa yuda. Correcto. No ta pa in plaats van. E manera a bisa hopi bon. Si. Na na lugar di. Ta pa yuda bo temporalmente pa bo haci transicion pa un trabou. Anto esunnan cu si ta duradero riba conseho di dokter si esey nan por yuda. Ya ke ok esey ta ok. Nos ta tin algu mas di algemeen onderstand? Bo ke hasi un yamada pa tur hende? Si ta, laat mi puntra esei tambe, mes ku bo puntra, nan ta hasi uso di dje bon? Si, nan ta hasi uso di dje, pasobra nos ta mira na nos kantidatnan ku hendenan ta hasi uso di dje. Si, anto tin hende ta hasi uso temporalmente, nan ta haña un trabou mèldu mesora sigui, hopi bon. Pero tin hende ku bo ta mira, e hendenan aki nan tin un par di tempu di onderstand, bo sa bo ta yama nan mas regular, informá kon nan situashon ta. Mi mi tin un pregunta, kisas e ta e ta e ta e ta diskreto, no, no ta diskreto. Un hende ku ta adikto, e ta adikto, e ta bin traha awe, dal su ko, dal su bida, mañana ta lanta ta traha. E ta bin pidi onderstand, so el a tende ku por haña onderstand. Sí. E ta e ta bai keuring, of si e keuring bisa ke ke ta un drugverslaafde, e ta bai usa droga. Pasobra e ta di lanta meinta. No sa riba e parti di un hende ta drugsverslaafde si of no, nos no tei ora nos ta mira pa nos mira ku nan ta si of no. Mi ta kere tin sierto señalnan si, pero Nos di onderstand no ta na nos pa dicta riba esaki. Loke nos ta haci si ta, semper bay, standaard, nos tin nos reglanan cu nos mester cumpli cune, nos ta meld e aan na e geneesheer a base di locual cu e geneesheer mira, e dokter, mira y bisa mester of no mester, e mester bay traha of e no mester bay traha, e mester busca trabao, Esei e tin ku kumpli kuné. Anto riba esei bo sa ta baseer bo sa. Riba esei nos ta baseer, si. Nos a puntra un pregunta awor ei, si tin algu ku nos ta kere agrega, mi ta kere agrega dos punto. Na komienso mi a splika di e proyekto. E proyekto ta ku nos den samenwerk ku otro instanshanan, nos ta bai den e barionan manera un petishon manera a drenta awor. Esaki ta un bon ehèmpel. Nos ta bai na kas, nos ta hasi Tur lokual ku nos tin ku hasi huntu ku e klientenan pa wak kiko e personanan ta bini na remarko p'e, remarke p'e. Esei ta, nos por bai huisbezoek anytime, di djaluna pa djabièrnè nos por bai, den nos oranan di trabou. Pero spreekuur si ta di djaluna pa djaweps. Ocho pa dies. Ocho pa dies. Dos kos diferente. Esei ta un kos ku mi ta kier agrega. Si, si, si. Anto tambe mi kier a agrega ku. Nos ta hasi di nos banda pa duna splikashon, anto tambe aktua konforme loke e lei ta dikta. Nos mester kumpli ku esaki. Anto nos haña nos ku situashonnan tin biaha ku nos tin ku ègt splika un par di biaha, pero nos meta ta pa gewoon pa nos keda informá pueblo van, hey, nos tin ku kumpli ku e reglanan, anto a base di regla nos mester di e informashon aki òf nos mester bin serka Cliente na cas, dus e punto ta cu nos ta actua echt conforme locual cu e ley ta pidi nos y nos mester cumpli cu e. Si, corecto. Si, corecto, paso Lucy a menciona tambe cada un situacion ta diferente, pero esey no ke men cu nos ta actua diferente pa cada situacion, nos ta actua Conforme e ley pa cada un situacion Hopi bon bisa, hopi bon splica. No ta asina paso hende mira ke soña otro trato ta trato no chita amigo ke esey e ta haya preferencia no. No. Ta di e situacion ta determina cua ley, ki parti di ley mi ta aplica. Hopi bon. Lucy ta di algo mas? Nos ta yega na. Wak, den onderstand, manera mi colega, manera Tara bisa wor ei tambe, tin hende cu tin onderstand, tin hende cu no tin hopi conocemento di onderstand, pero bon pa pueblo di Boneiru, inwenador di Boneiru cu ta den un situacion cu nan ta pensa, hey, mi no tin conocemento, mi ke mas informacion, yama nos. Yama nos, yega na nos oficina anto pa haña e splicacion corecto. Na manera ku nan tambe si nan tin un nesesidat ku nan mesora nan ta sa ku nan por yega na remarke si òf no. Pasobra tin hende ta bisa mi ta sa mi a tende mi komprondé. Si bo komprondé tambe no ta nada. Puntra nos, nos ta habrí pa duna kontesta semper. Shenche, Amo a komprondé hopi kos, mi a bira bin bij di hopi kos ku mi tampoko ta sa ku ta yuda mi tambe ora mi por yuda un hende. Danki ku bo sa bini, forsa den boso trabou, so tur trabou no ta esun di mas gradesido. So bo ta yuda hende pero nos tur sa. Ami ta bisa nan semper limpia e sapato, pa shusha mi karson ora bo dal mi skòp. Danki pa invitashon Nochi. Danki. Pasa bon, bon siman boso. Danki igualmente. Shownan te mañan ku Dios kere. Ami ta siña, abo ta siña, i huntu nos. Nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti.